פיין. די וואך איז פרשת תרומה. איז בעצם זעמיר אונז שולדיג א part two פאר די שיעור פון כישוף. מירצעשעם ס'גייט קומען. אפשר פרשת כי תשא. אבער יעצט לאמיר אביסל אריינגיין אין דעם ענין פון די משכן. וואס ווילסטו זאגן ביאן? אבער עס קען אריינרוקען די וואך מיט די כרובים. אה! so ביאן זאגט זייער גוט, ברוך שכיוון. אבער די סוגיא פון די כרובים איז אין פרשת כי תשא. איז מ'וועט קעיר נעמען דערפון דעמאלטס. לאמיר גיין. די נושא איז פרשת תרומה די משכן. וואס איז די משכן? וואס איז די מקדש ושכנתי בתוכם? וואס איז די מהות פון די משכן? וואס מיינט די משכן? ס'איז דא א ס'איז דא א רמב"ם, ס'איז דא א רמב"ן, און היינט וויל איך בעיקר explore ן שיטת רש"י. אבער פאר מ'גייט צו רש"י, נישט נאר פאר מ'גייט צו רש"י, לאמיר בעצם אדורכלערנען די רמב"ן, ס'איז דא א לאנגע רמב"ן, עס איז דא, אונז האבן שוין גערעדט דערפון אפאר מאל, רמב"ן איז יסודי הדת, דאס איז די זאך אליין. איז לאמיר זען די רמב"ן אנהייב די פרשה, and we'll take it from there. Meaning די שאלה איז ווען מ'וויל פארשטיין וואס די משכן איז, די רמב"ן זאגט דא א שטיקל, יעצט איך וועל זאגן די אמת. רוב פון די שטיקל איז באמת על פי על דרך האמת, אין די רמב"ן'ס lingo, אפילו די רמב"ן זאגט עס נישט, אבער די שטיקל איז הרבה יותר ממה שקראתי לפניכם כתוב כאן, ס'שטייט וויכטיגע יסודות אין די שטיקל רמב"ן. איז דא דארט רמב"ן? זענען אויב נישט דא די פיר חומשים וואס מאטי פעלדמאן האט מנדב געווען וואס האט רמב"ן איז אזוי זאגט meaning אזוי ווען אונז גייען מיר אפלערנען די די מהלך פון רש"י און פון די רמב"ן וואס די נקודה פון די משכן איז גייט זיך עס בעצם it's gonna boil down to די ציווי פון פרשת תרומה, וידבר ה' אל משה לאמר דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. מען דארף אביסל ארויסזומען. לאמיר ארויסזומען. okay, מ'קען ארויסזומען צו פרשת משפטים, מ'קען ארויסזומען נאך מער צו פרשת צו פרשת יתרו. אויב מ'זומט ארויס ביז פרשת יתרו, איז אויף די אנדערע זייט גייסטו שוין זען פרשת כי תשא, ווייל האסט ארויסגעזומט צוויי פרשות. איז לאמיר זען די גאנצע picture דא. Okay, פרשת יתרו, משפטים, תרומה, תצוה, כי תשא. Okay, קען שוין ארויסגיין אביסל מער, ויקהל פקודי, אבער נאכדעם אויף די אנדערע זייט איז זען בשלח. איז okay, לאמיר לאמיר focus ן, לאמיר מאכן די center point כי תשא. So, פרשת תרומה, בעצם די רמב"ן שטעלט אזוי אוועק ספר שמות, איז דא די, וואס איז ספר הגאולה, און נאכדעם איז דא די ענין פון די משכן. יעצט, מ'גייט אזוי אזוי, פרשת יתרו איז דא מתן תורה, נאך מתן תורה, אתם ראיתם כי מן השמים דיברתי עמכם, אלהי כסף ואלהי זהב זאלסטו נישט מאכן, דארט מזבח אדמה תעשה לי, כל מקום אשר אזכיר את שמי ובדרך וברכתיך, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ביז סוף פרשת משפטים. סוף פרשת משפטים איז דא א נייע מעשה, ואל משה אמר עלה אל ה', אתה נדב ואביהוא, און דארט איז נעשה ונשמע, ספר הברית, מ'שפריצט בלוט. ווען איז דאס? איז פיין. נאכדעם, משה רבינו גייט ארויף ארבעים יום וארבעים לילה. משה רבינו גייט ארויף ארבעים יום וארבעים לילה, דארט ענדיגט זיך פרשת משפטים, הייבט זיך אן פרשת תרומה, ויקחו לי תרומה. ווען איז דאס? פיין. תרומה תצוה, ביז מען ענדיגט די משכן און כי תשא, און נאכדעם משה רבינו קומט אראפ און כלל ישראל מאכט די עגל. דאס איז די grand greater picture. ס'דא א כלליות'דיגע מחלוקת צווישן רש"י, וואס רש"י קומט בעצם בעקבות חז"ל, אבן עזרא און די רמב"ן. דאס קען מען רופן די דריי גרויסע שיטות אפשר אין די סוגיא. און דאס איז אז חז"ל זאגן, די שאלה איז אזוי, די תורה הייבט זיך אן ביי בריאת העולם, עס ענדיגט זיך לעיני כל ישראל. So ס'איז זיכער דא א סדר אין די תורה, right? די שאלה איז אבער אויב די תורה איז געשריבן געווארן אין די סדר ממש, יעדע זאך אין די תורה איז א קודם קודם ווערט ערשט געשריבן, אדער אמאל קען שטיין שפעטערדיגע זאכן קודם, זאכן זענען לאו דווקא אין די סדר. איז דא א מושג א קאנצעפט אין חז"ל וואס יעדער וואס האט געלערנט חומש רש"י ווייסט, אין מוקדם ומאוחר בתורה. איז וואס מיינט אין מוקדם ומאוחר בתורה? דאס איז זייער א גוטע שאלה. יעצט אזוי, די יסוד אז אין מוקדם ומאוחר בתורה איז כולי עלמא מודה. פארוואס? ווייל ס'דא פלעצער אין די תורה וואס דו זעסט קלאר אין מוקדם ומאוחר בתורה. למשל, אבי אבות איז אנהייב ספר במדבר. אנהייב ספר במדבר איז. איז דארט זעהסטו קלאר אז. לאמיר זעהן, איין מינוט, געב מיך א מינוט. וויאזוי הייבט זיך אן ספר במדבר? במדבר א' א'. וידבר ה' אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני בשנה השנית. so ווען איז דאס? דאס איז א' אייר year two פון יציאת מצרים. דאס איז במדבר א' א'. במדבר ט' א', וידבר ה' אל משה במדבר סיני בשנה השנית אז מצרים בחודש הראשון לאמור. פיין. ולכולי עלמא איז דא אזא זאך אין די תורה אז לאו דווקא די תורה איז געשריבן געווארן על הסדר. די שאלה איז ווי ווייט מען נעמט דאס. איז רשי כמה וכמה וכמה מאל ברענגט פון חזל אז אין מוקדם ומאוחר בתורה און רשי לערנט אז אז דאס אז דאס שטייט קודם און דאס שטייט שפעטער לאו דווקא מיינט עס אז אזוי זענען טאקע זענען זאכן טאקע געשען. דוגמא לדבר, איך קען ברענגען אפשר דריי אדער פיר דוגמאות אין די לעצטע דריי וואכן אליין. איין perfect example איז לעצטע וואכעדיגע פרשה, אז רשי זאגט אז די ברית, ווען איז פרשת משפטים, ווען האט משה רבינו מקבל געווען די פרשת משפטים, איז רשי לערנט אזוי, די סוף פון פרשת משפטים, די ברית נעשה ונשמע איז געווען פאר מתן תורה. יא, אין מוקדם ומאוחר בתורה. די פסוק נעשה ונשמע, די גאנצע ברית וואס משה רבינו האט געמאכט איז געווען אויף באקומען די תורה, אויף די זאכן וואס מען האט שוין געשמועסט, און אויף קבלת התורה. דאס איז די ספר הברית, איז קומט אויס סוף פרשת משפטים איז געשען פאר די מיטן פון פרשת יתרו. אין פרשת יתרו, פון אתם ראיתם כי מן השמים דברתי עמכם, גאנץ פרשת משפטים ביז יענע part, ביז די ספר הברית, איז געזאגט געווארן נאך די ענד פון פרשת משפטים, ווייל דאס האט משה רבינו ערשט באקומען אין הימל די פערציג טעג, לויט רשי. וואס? דאס ערשטע מאל, וואס די צווייטע מאל? יא. איז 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 אזוי. לויט רשי, איך וויל דאס פשוט אויסרעדן א מינוט. לויט רשי, איין מינוט, יעצט ווען איז פרשת תרומה תצוה? איז מ'וועט באלד זעהן, רשי אין פרשת כי תשא, אין מוקדם ומאוחר בתורה, פרשת תרומה תצוה געשען נאך די עגל. נאך די עגל דעמאלטס איז געגעבן געווארן פרשת תרומה תצוה. לויט רשי קומט אויס די סדר איז אזוי. די סדר התורה, אויב מ'רעדט פון מוקדם ומאוחר, איז יתרו פון בחודש השלישי ביז מתן תורה, מען inject דארט סוף פרשת משפטים ונעשה ונשמע, און ווען און נישט נאר און נאכדעם מתן תורה, נאכדעם inject מען די נעקסטע part פון סוף פרשת משפטים משה רבינו גייט ארויף פערציג טעג, נאכדעם קומט אתם ראיתם מיט פרשת מיט פרשת מיט פרשת משפטים, נאכדעם קומט משה רבינו אראפ פון די בארג, די עגל, און נאכדעם תרומה תצוה. משפטים איז וואס באשעפער זאגט פאר משה, וואס משה לערנט אויס פאר די אידן. ניין, וואס משה רבינו, ואלה משפטים משתסים לפניהם, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, ברוך אתה אדוני, אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דאס מיינט אין מוקדם ומאוחר בתורה. יא, אין לך אין מוקדם ומאוחר בתורה איז דאס. דער רמבן איז א כופר עגל. בעצם. דער רמבן האלט אז יש סדר, דער רמבן'ס לשון איז אז איך האלט אז די גאנצע תורה איז בא כסדרה. יעדע זאך איז געשען אין די סדר וואס ס'איז געווען, יעצט אין די פלעצער ווי ס'איז פונקט מבואר קלאר אז נישט, דארף מען מסביר זיין פארוואס די תורה האט געזען וויכטיג צו דווקא שרייבן שלא כסדרו, אבער דארט ווי די תורה זאגט עס, איז אויב דאס גוט אפלערנען וועסטו זען אז דאס איז אויך א certain כסדרו. ניין, ס'איז נישט נאר דאס. ס'איז מער פון דעם. ס'איז נישט אז ער טוט עס carefully. ס'איז אז ער וועט דיך זאגן אז ס'איז דא א סיבה פארוואס דאס איז logical סדר לתורה. meaning די logical סדר, נישט אייביג דארף מען גיין chronological סדר. אמאל קען מען גיין אין די logical סדר. און אסאך מאל איז אויב לאמיר זאגן אזוי ווי די אנהייב די גמרא דארט אין ברכות, תנא האט אנגעהויבן בשחרית, מילי דשחרית, נאכדעם גייט ער צוריק צו מילי דערבית, דאס איז א געוויסע סדר. אפילו לאמיר זאגן די chronological סדר איז ערשט ערבית נאכדעם שחרית, אבער אסאך מאל די logical סדר איז אז יעצט רעד איך פון איין זאך לאמיך ענדיגן די סוגיא און נאכדעם וועל איך צוריק גיין צו עפעס וואס בעצם איז געשען פריער. לויט די רמבן, אזוי דארף מען אפלערנען די אנהייב פון פרשת במדבר, די רמבן רעדט דארט וועגן דעם נושא. על כל פנים, דער אבן עזרא טוט טוט וואס איז אים גלייך. דער אבן עזרא, אמאל זאגט ער, אפילו פלעצער ווי חזל זאגן נישט מוקדם ומאוחר בתורה, איז ער וועט דיך זאגן אין מוקדם ומאוחר בתורה לפי ווי ער לערנט אפ דאס, און דאס האט דער אבן עזרא האט דער רמבן בכלל נישט ליב. meaning, די זאכן וואס רשי ברענגט איז חזל, מדרשים. איז אויב אזוי די רמבן דארף זיך עצה געבן אדער נישט, על כל פנים ס'איז חזל און ווען זיי זאגן אין מוקדם ומאוחר בתורה, אבער דער אבן עזרא זאגט לפי סברתו אסאך מאל אין מוקדם ומאוחר בתורה, גראדע איז דא אסאך מאל וואס ער זאגט נעמט יא אן די סדר, אבן עזרא כדרכו טוט דאס איבער. על כל פנים דאס זענען דריי general מהלכים אין מוקדם ומאוחר בתורה. יעצט again לאמיר פשוט rehash ן די נקודה אז כולי עלמא מודה אז ס'איז דא אזא מציאות פון אין מוקדם ומאוחר בתורה. די שאלה נאר איז וואס דאס מיינט. איז פיין. דאס איז די די רמבן בדרך כלל נעמט נישט אן מוקדם ומאוחר בתורה. די רמבן לערנט די גאנצע תורה כסדרו. לויט די רמבן איז געשען פרשת יתרו, נאך נאך פרשת יתרו משה רבינו איז איז ארויפגעגאנגען צו די אייבערשטער, די אייבערשטער האט אים געזאגט נישט פערציג טעג, די אייבערשטער האט אים געזאגט אתם ראיתם און האט אים געגעבן פרשת משפטים, משה רבינו איז אראפגעקומען, נישט אראפגעקומען, משה רבינו האט אויסגעלערנט פאר כלל ישראל פרשת משפטים און אויף דעם האט מען געמאכט א ברית אויף ספר משפטים, דאס איז די ספר הברית, אלע משפטים פון אתם ראיתם, אלהי כסף אלהי זהב, מזבח אדמה, כל מקום אשר אשכח שמי, גאנץ פרשת משפטים ביז אל משה אמר אלי, דאס איז די ספר הברית, אויף דעם האט מען געמאכט א ברית, נעשה ונשמע, משה רבינו גייט ארויף פערציג טעג אין הימל, פערציג טעג אין הימל זאגט אים די אייבערשטער דארט פרשת תרומה תצוה, ער קומט אראפ, ס'איז דא א עגל, און נאכדעם גייט ער צוריק ארויף און מען טוט תשובה און פון דארט וועט מען זען ווייטער. דאס איז די סדר הדברים, קלאר לויט די רמבן, כפתור ופרח, ממש gorgeous beautiful delicious. אונז גיימער פרובירן אפצולערנען שיטת רשי, אבער לאמיר ערשט לערנען די הייליגע רמבן אינעווייניג. זאגט די רמבן, וואס איז די נקודה פון דעם משכן? וידבר ה' אל משה לאמור, זאגט די רמבן א הקדמה צו די פרשה, כאשר דיבר ה' עם ישראל פנים אל פנים אל פנים עשרת הדיברות, וציוה אותם על ידי משה קצת מצוות, שהם כמו אבות למצוותיה של תורה, כאשר נהגו רבותינו עם הגרים שבאים להתייהד. איז פארשידענע מצוות, ס'איז נישט דא די אלע תריג מצוות אין פרשת משפטים. די אייבערשטער, נאכאמאל, די סדר הדברים איז אזוי, ס'איז דא עשרת הדיברות, עשרת הדיברות איז די יסודי הדת, נאך עשרת הדיברות, נאך כלל ישראל איז געווען ביי מעמד הר סיני וואס דארט האט די אייבערשטער בעצם בוחר געווען אין כלל ישראל, וואס האט ער זיי בוחר געווען ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, די מעמד המתן תורה איז געווען אשר אתה בחרתנו מכל העמים, די בחירה אשר בחר בנו מכל העמים, די בחירה פון כלל ישראל איז געווען ביי מתן תורה, נאכדעם האט משה רבינו געגעבן פאר כלל ישראל בעצם א taste, א sample size פון די תורה, מצוה בין אדם לחבירו, מצוה בין אדם למקום, פארשידענע זאכן וואס שטייען אין פרשת משפטים, שטייט כל מיני מצוות אין פרשת משפטים, אסאך בין אדם לחבירו, בין אדם למקום, עליה לרגל, פארשידענע זאכן וואס שטייען אין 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 פרשת משפטים, חמץ, מתנות עניים, ס'דא כל מיני זאכן נישט נאר די עבד עברי מיט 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 ד' שומרים. בקיצור, קום פרשת משפטים איז דא א גרויסע variety, ס'איז דא אויך אלהי כסף ואלהי זהב, סוף פרשת יתרו, כל מקום אשר אזכיר שמי, פארשידענע זאכן עבודת השם, so ס'איז דא א געוויסע sample size אין ספר אין פרשת משפטים וואס די רמבן זאגט דאס איז דער ספר הברית, די point דערפון איז אז אזוי ווי מ'זאגט פאר א גר עיקרי מצוות פאר ער ווערט א גר, אזוי אויך האט די אייבערשטער געגעבן די basics פון אידישקייט אין נאך פון נאך מתן תורה ביז סוף פרשת משפטים, דאס איז געווען די ספר הברית, כלל ישראל האט דאס accepted. איז אויב אזוי איז מעתה וכרת עמהם ברית על זה מעתה הנה הם לו כלל ישראל איז פאר די אייבערשטער לעם ויהי להם לאלהים כאשר התנה עמם בתחילה איז יעצט אז זיי האבן מקבל געווען די ברית זיי האבן געזאגט נעשה ונשמע זיי האבן געמאכט א ברית מיט די אייבערשטער איז יעצט איז יעצט יעצט זענען זיי געווארן א עם פאר די אייבערשטער ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והייתם לי לסגולה ואמר ואתם ממלכת כהנים וגוי קדוש והנה הם קדושים יא ס'איז דאך א עם קדוש ס'איז דאך א ממלכת כהנים וגוי קדוש ראויים שיהיה בהם מקדש להשרות שכינתו ביניהם. ולכן ציוה תחילה על דבר המשכן שיהיה לו בית בתוכם מקודש לשמו ושם ידבר אל משה ויצוה את בני ישראל. איז אזוי, יעצט אז די אייבישטער האט געמאכט א ברית מיט כלל ישראל, כלל ישראל האבן עס אנגענומען, און יעצט זענען זיי א ממלכת כהנים וגוי קדוש, איז יעצט פאסט אז די deal איז געווען אז מ'גייט זיין א ממלכת, וואס איז די משמעות פון א ממלכת כהנים וגוי קדוש? די משמעות דערפון איז אז זיי זענען ממלכת כהנים אז די אייבערשטער איז שורה מיט זיי, און אז די אייבערשטער איז זיך מתהלך מיט זיי, איז דא השראת השכינה דארט, דאס איז די פאסיגע זאך. יעצט אז דו ביסט א ממלכת כהנים וגוי קדוש, דו ביסט סגולה מכל העמים, איז די נאטירליכע זאך נאכדעם וואס משה רבינו גייט ארויף אין הימל נאך וואס כלל ישראל accept די ברית, איז איז וואס איז דעם געשאנען בתוכם? דאס איז די logical סדר פון וואס דא גייט פאר. beautiful, יא? מתן תורה, נאך מתן תורה געבט מען א sample size פון גירות, כלל ישראל איז מסכים מיט דעם ספר הברית נעשה ונשמע, נעשה ונשמע no problem, משה קום ארויף, ארבעים יום וארבעים לילה, וואס איז די function, וואס טוט משה רבינו די ערשטע מאל ער גייט ארויף ארבעים יום וארבעים לילה? לויט רשי, פרשת משפטים, מצוות, ניין ניין ניין, לויט רמבן none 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 of that, פרשת משפטים האט מען שוין געהאט גערעדט, מען האט שוין גענומען א ברית אויף דעם, לויט די רמבן איז יעצט וויל די אייבערשטער זאגן okay לאמיר גיין צו די next part פון די פלאן, לאמיר אריין move ן צוזאמען, לאמיר מאכן א א א מקדש ושכנתי בתוכם, איז די ערשטע פערציג טעג און פערציג נעכט איז געווען פרשת תרומה תצוה, און אנהייב פרשת כי תשא, דאס איז וואס משה רבינו האט געהערט די ערשטע די פערציג טעג ווען ער איז ארויף געגאנגען אין הימל. והנה, עיקר החפץ במשכן הוא מקום מנוחת השכינה, שהוא הארון, כמו שאמר ונועדתי לך שם ודיברתי אתכם על הכפורת. די עיקר נקודה פון די משכן און נאכדעם די בית המקדש איז די ארון. די ארון איז די גאנ ווען די שאלה איז אזוי ווען איינער פרעגט דיך וואס איז די משכן איז די משכן primarily איז א משכן העדות ס'איז primarily א משכן פאר די ארון אלעס אנדערש איז דא נאכדעם זענען טפלים צו די ארון. די נקודה פון די ארון איז ונועדתי לך שם על הכפורת, ס'איז די meeting place ווי די אייבערשטער טרעפט זיך מיט משה רבינו, די אייבערשטער רעדט מיט משה רבינו, ס'איז די פלאץ דארט ווי די אייבערשטער טרעפט זיך מיט כלל ישראל, דארט מעל הכרובים, די אייבערשטער איז שוכן הכרובים, די נקודה איז אז ווי די רמב"ן גייט יעצט מסביר זיין אז די ארון איז היות דארט ווי די אייבערשטער רעדט מיט משה רבינו איז דאס א המשך פון מתן תורה, מתן תורה איז די געוואלדיגע זאך פון מתן תורה איז אז די אייבערשטער רעדט מיט כלל ישראל, די אייבערשטער איז מתגלה צו כלל ישראל, די אייבערשטער רעדט מיט כלל ישראל, ס'איז דא א חיבור צווישן אייבערשטער מיט כלל ישראל, ס'איז דא א געוואלדיגע השראת השכינה, כלל ישראל איז אויף א מורא'דיגע הייליגע מצב, דאס איז די וואס איז אזוי special וועגן מעמד הר סיני, וויאזוי קען מען אריינברענגען, וויאזוי קען מען continue ען מעמד הר סיני לעולם ועד? מען קען נישט. אבער די ענין שבו האט א המשך אין די משכן, אז דאס אז די אייבערשטער איז נאך אלץ דארט, און די אייבערשטער געבט נאך אלץ מצוות, די אייבערשטער געבט נייע מצוות יעדן טאג, יא, ווי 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 די גאנצע תורה, תרי"ג מצוות, ווי האט מען באקומען תרי"ג מצוות, די אייבערשטער האט גערעדט צו משה רבינו אין די אוהל מועד, די אייבערשטער האט גערעדט צו משה רבינו מעל הכפורת, איז דארט ווייטער געקומען מצוות, איז דארט ווייטער געווען השראת השכינה, די אייבערשטער האט שורה געווען, און דאס איז בעצם די function פון די משכן, די function פון די משכן איז די המשך פון מעמד הר סיני, לאמיר זען די רמב"ן אינעווייניג. עיקר החפץ במשכן הוא מקום מנוחת השכינה, שהוא ארון, על כן הקדים ארון והכפורת בכאן, ס'איז די ערשטע זאך, די ערשטע כלי וואס שטייט אז משה רבינו זאל מאכן איז די ארון, כי הוא מוקדם ומעלה, וסמוך די ארון, נאך די ארון שטייט שולחן והמנורה שהם כלים כמוהו, מען רעדט שוין פון כלים, מ'האט שוין גערעדט פון אנדערע כלים, אבער די עצם ענין, די עצם function איז די ארון. ויורו על ענין המשכן שבעבורם נעשה. אבל משה, פיין דא מיט וואס רשי רעדט דארט וואס משה האט געטוישט די סדר, משה הקדים בשביל משכן את האדם וואס מחזי' וכנס בצלאל ושירו דא פיין. וסוד המשכן היא שיהיה הכבוד אשר שכן על הר סיני שוכן עליו בנסתר, כמו שנאמר שם וישכן כבוד השם על הר סיני, וכתיב הנה הראני השם אלקינו את כבודו ואת גדלו, כן כתוב במשכן וכבוד השם מלא את המשכן. so די כבוד דהיינו די שכינה וואס איז נתגלה געווארן ביי מתן תורה איז נתגלה געווארן בנסתר איז אין די משכן, ס'איז געווען השראת השכינה אין די משכן, כעין, נישט נאר כעין, בעצם אלס א המשך פון די כבוד פון די אייבערשטער וואס איז געווען אויף וואס איז נתגלה געווארן ביי מתן תורה, דאס בעצם קען מען רופן די כבוד פון די אייבערשטער וואס איז נתגלה אין עולם הזה, מען קען עס רופן שכינה, ס'האט באלאנגט בעצם אין א א שמועס וואס איז אביסל א העכערע שמועס על דרך האמת, אבער דאס איז די אור השכינה וואס ווערט נתגלה אין דער וועלט, און דאס איז די function פון די משכן. והיה במשכן תמיד עם ישראל הכבוד שנראה להם בהר סיני. די function פון די משכן איז געווען אז ס'איז געווען מיט די משכן תמיד עם ישראל הכבוד שנראה להם בהר סיני. ובבוא משה היה אליו הדיבור אשר נדבר לו בהר סיני. כמו שנאמר במתן תורה מן השמים ישמע את קולי את רקע ועל הארץ אראך את האש הגדולה, כאן במשכן כתיב וישמע את קולו וידבר אליו על הכפורת בין שני כרובים וידבר אליו. פיין, און נאכדעם די רמב"ן מאכט א bunch of parallels צווישן די מתן תורה און די משכן. און והמסתכל יפה בכתובים הנאמרים במתן תורה ומבין מה שכתבנו בהם, אויב מען פארשטייט גוט וואס מען האט דארט געשמועסט, יבין סוד המשכן ובית המקדש. ויוכל להתבונן בו ממה שאמר שלמה בחכמתו, בתפילתו בבית המקדש, שלמה המלך ווען ער האט געזאגט אין זיין תפילה פון די בית המקדש השם אלהי ישראל, כמו ש פיין, השם אלהי ישראל, און ווי ס'רופט אים דווקא אלהי ישראל, אזוי ווי שטייט בהר סיני ויראו את אלהי ישראל. בקיצור. עס איז נישט אזוי, ס'איז זייער מדויק אין שלמה המלך'ס תפילה וואס דער רמב"ן ברענגט נישט, אז סוף פון שלמה המלך'ס תפילה ווען ווען ער מחנך די בית המקדש דארט, זאגט ער, פאר די לאנגע תפילה, זאגט ער אזוי, ויקם השם את דברו אשר דיבר ואקים תחת דוד אבי ואשב על כסא ישראל כאשר דיבר השם ואבנה הבית לשם השם אלהי ישראל. דאס איז וואס די רמב"ן האט מדייק געווען לשם השם אלהי ישראל פאר די ענין פון אלהי ישראל וואס שטייט דארט ביי ויראו את אלהי ישראל איז די זעלבע סוד פון אלהי ישראל דאס איז די שכינה וואס ווערט נתגלה פאר בני ישראל די שכינה וואס איז מתהלך מיט בני ישראל דאס איז די יסוד פונעם משכן השוכן. השוכן איתם, אז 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 השוכן איתם בתוך טומאתם, בעצם די גאנצע נקודה פון די משכן איז אז ס'איז די נקודה פון שכינה וואס איז מתהלך צוזאמען מיט כלל ישראל, וואס דאס איז די סוד פון די משכן, און דאס שטייט אויך דארט, דאס איז די, אבער גלייך נאך די פסוק וואס די רמבן ברענגט, שטייט ואשים שם, זאגט שלמה המלך, מקום לארון אשר שם ברית השם אשר כרת עם אבותינו בהוציאו אותם מארץ מצרים. דאס איז די נקודה פון די בית המקדש. די בית המקדש, די גאנצע נקודה פון די בית המקדש איז אשר שם הארון, די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט. דאס איז לויט די רמבן די משכן. די משכן און די בית המקדש איז די פלאץ וואס די ברית פון די אייבערשטער מיט כלל ישראל קומט זיך צוזאמען, פשט איז ווען די אייבערשטער האט געזאגט פאר כלל ישראל לכתחילה אין אנהייב ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, האט די אייבערשטער דעמאלטס געמיינט די תכלית איז דעמאלטס געווען אז אויב גייען ענק מיטגיין מיט מיך, אויב מען גייט מיטגיין מיט די פרישה, מען גייט מיטגיין מיט מתן תורה, מען גייט מיטגיין מען גייט אננעמען פרשת משפטים, מען גייט אננעמען די ספר הברית, מען וועט זאגן נעשה ונשמע, די פלאן איז אז משה רבינו גייט ארויפקומען ארבעים יום און איך גיי אים געבן די pinnacle, די ציל, די מטרה פון די גאנצע, די objective פון די גאנצע שמועס ביז יעצט איז צוצוברענגען צו א מצב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אז די אייבערשטער זאל האבן א constant שכינה, אז ער זאל שורה זיין צוזאמען מיט כלל ישראל, ער זאל זיך מתגלה זיין אין די כבוד וואס ער האט זיך מתגלה געווען אין הר סיני, זאל זיין א constant זאך וואס זאל זיך קיינמאל נישט stop ן, זאל קיינמאל זיך נישט אויפהערן, און דאס איז די מטרה, און דאס איז די משמעות פון די משכן. יעצט. פיין. די רמבן זאגט די יסוד כמה וכמה וכמה פעמים, יעדע מאל ס'איז נוגע די נקודה איז רעדט די רמבן אדורך דאס. אגב, נאך זייער א וויכטיגע סוגיא וואס איז דא געשטאנען, איז אז לויט די רמבן די מהות פון די משכן איז די ארון. די וויכטיגסטע component אין די גאנצע משכן איז די ארון. basically די משכן איז א משכן העדות, ס'איז א משכן פאר די התגלות וואס משה רבינו רעדט מיט די אייבערשטער, די אייבערשטער איז מתגלה מעל הכרובים. לויט די רמב"ם איז די עיקר נקודה פון די משכן איז נישט די ארון, ס'איז די מזבח. און דאס איז א גרויסע שמועס, נישט פאר יעצט. דאס איז next יאר פרשת תרומה וועלן מיר רעדן דערפון. אבער לויט די רמב"ם, די נקודה פון די בית המקדש איז א פלאץ ווי מ'קען ברענגען קרבנות צום אייבערשטן. וואס איז magnificent וועגן דעם איז אז ס'איז צוויי אנדערע perspectives אינגאנצן. לויט די רמבן, די עיקר מהות פון די משכן איז די אתערותא דלעילא. ס'איז א פלאץ ווי די אייבערשטער ונועדתי לך שם מעל הכפורת, ס'איז די meeting place ווי די אייבערשטער טרעפט זיך מיט כלל ישראל מצד מצד די אייבערשטער. יא, ס'איז דארט ווי די כבוד פון די אייבערשטער איז זיך מתגלה. לויט די רמב"ם, די נקודה פון די משכן איז די פלאץ ווי כלל ישראל גייט צו דינען די אייבערשטער. יא, דו זעסט די beauty פון די צוויי אנדערע perspectives פון אנקוקן. און די רמב"ם איז אזוי מגדיר אין ספר המצוות און אין רמב"ם אז די מצוה איז צו בויען א בית הבחירה ווי דארט ברענגט מען קרבנות צום אייבערשטן. דאס איז לויט די רמב"ם די מהות פון די בית המקדש. דאס איז די בית המקדש. די בית המקדש איז ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם איז די רמב"ם מסביר די מצוה איז אז עס זאל זיין א פלאץ ווי מען ברענגט קרבנות. לויט די רמב"ן וואס איז געווען בית שני. פיין, נאכאמאל. אונז דארף מען טון וואס אונז דארף מען טון. אבער again, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די שמועס פון די אספעקט שבו. על כל פנים. ווען איז געווען די אלה המשפטים לויט די רמב"ן? פאר עזרא פון פאר די ערשטע פערציג טעג? כסדרן, ערשטנס איז אייביג קי. די רמב"ן איז אלעס כסדרן, יא פאר די ערשטע פערציג טעג. איז ארויפגעגאנגען די טאג פון מתן תורה, נאך מתן תורה, מתן תורה איז געווען זיבן אזייגער צופרי, לאמיר זאגן, משה רבינו איז ארויף חצות יענע טאג, ער האט באקומען פון די אייבערשטער גאנץ פרשת משפטים, ער איז צוריק אראפגעקומען יענע טאג, געגעבן פרשת משפטים און געמאכט די ברית. יענע טאג, טאג שפעטער, כ'געדענק שוין נישט. די רמב"ן אין סוף פון לעצטע וואך פרשה רעדט עס אויס. יעצט די רמב"ן איז מדגיש די נקודה פון די וויכטיגקייט פון די ארון פון די דאס, שפעטער ביי די פרשה ארון, ער זאגט פארוואס די ארון אין אלע כלים פון די משכן שטייט, אלע כלים פון די משכן שטייט א לשון רבים, אין די ארון שטייט א לשון יחיד, כדי צו משה רבינו, ועשית ועשית ועשית. ניין? ניין, איך האב סתם גערעדט אין די וועלט אריין יעצט. קיצור, איך נישט, ניין פארקערט, ועשי? איך בין נישט זיכער, איך דארף, איך דארף קוקן, איך האב נישט גע focused אויף די part בכלל. פיין. דאס איז די רמב"ן. Again. Beautiful. מ'דארף נישט מאכן נאך א סיכום. יעצט מיש אויף רשי נאך די פרשת כי תשא, פרק ל"א פסוק י"ח. So קענסט אויפמישן פרק ל"ב, די לעצטע פסוק אין פרק ל"א. ויתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלהים. so דא, again, לויט די רמבן, א מחיה. משה רבינו איז ארויף אין הימל, מען האט גערעדט פון די משכן, פערציג טעג און פערציג נעכט האט מען גערעדט פון די משכן, ווי קען מען רעדן פון די משכן פערציג טעג און פערציג נעכט? איז דא א הערליכע אבן עזרא, אבן עזרא זאגט, beautiful, הערסט? אבן עזרא זאגט אזוי, ריקי מוח יתמהו, מענטשן וואס האבן ליידיגע קעפ וואונדערן זיך, מה יעשה, מה עשה משה בהר ארבעים יום וארבעים לילה? וואס האט ער דארט געטון אזוי לאנג, פערציג טעג פערציג נעכט צו לערנען פרשת תרומה תצוה? ולא ידעו אם יעמוד שם עם השם כמספר הזה וכפל כפלי שניים, לא יוכל לדעת חלק מאלף ממעשה השם ודרכיו וסוד כל המצוות שציווהו, כי יחשב כמעשה יקר ואיננו כי רק עלי והמעשה. בקיצור, רחמנא ליבא בעי, ושורש כל מצוות שיעבץ השם, ער גייט אריין דא אין א שמועס, אנקאל, איך ווייס נישט ווער האט גע order ט די שמועס, אבער דא קומט א beautiful הייליגע שמועס אין אבן עזרא, ממש באמת א beautiful שמועס, וועגן דעם מהות פון די מצוות, אז וואס משה רבינו ווי ווי מ'קען זיין טויזנט יאר אין הימל, און די עיקר איז נישט די מצוות מעשיות, די עיקר איז וואס ליגט אונטער דעם. anyway. אבער דארט אויפן פלאץ שטייט אין רשי אזוי. ויתן אל משה, again, אונז וועלן דא ווערן פארלוירן. ווי זעמיר אונז? איז לויט די רמבן איז א מחיה. לויט די רמבן איז משה רבינו ארויף, ער האט באקומען פרשת תרומה תצוה, ער גייט יעצט אראפ קומען, ויתן אל משה ככלות דבר איתו בהר סיני שני לוחות אבנים ולוחות עץ וכתובים באצבע אלהים, ער קומט אראפ מיט די לוחות, וואס גייט ער טון מיט די לוחות? ער גייט מאכן א ארון, כלל ישראל ווייסט נאכנישט אז מען האט געהערט וועגן די וועגן די משכן, כלל ישראל ווייסט גארנישט, כלל ישראל ווייסט משה רבינו איז אין הימל, ער קומט אראפ מיט לוחות, ער גייט מאכן גלייך א ארון פאר דעם, מען גייט באלד זען די רמבן אין פרשת עקב וועגן דעם, אבער מען גייט מאכן א ארון, און מען מאכט א ארון, ארום די ארון גייט מען מאכן א משכן, און מחיה, עס קען נישט זיין בעסער. וואס קומט, וואס געשעט למעשה? למעשה איז דא א עגל, מען ווארפט אראפ די לוחות, ער ווארפט אראפ די לוחות, איז נישטא קיין ברית, געענדיגט, אויס ברית, כלל ישראל האט מפר געווען די ברית, כלל ישראל האט מפר די ברית, איז נישטא קיין לוחות, איז נישטא קיין משכן, איז נישטא גארנישט, כ'ווייס נישט, מ'גייט צוריק קיין מצרים, כ'ווייס נישט די פלאן איז, נישטא קיין קלארע פלאן יעצט, די אייבערשטער וויל אויסמעקן כלל ישראל, בעצם דאס איז די פלאן, די אייבערשטער וויל אויסמעקן כלל ישראל, נישט דא, meaning מ'גייט דארפן אויפקומען מיט א נייע פלאן, אבער די פלאן וואס משה רבינו ווארפט אראפ די לוחות איז, obviously נישטא קיין ברית, אויב ס'נישטא קיין ברית, דארף נישט קיין לוחות, דארף נישט קיין לוחות, דארף נישט קיין ארון, דארף נישט קיין ארון, קיין משכן, מ'דארף נישט גארנישט. cancel די גאנצע מעשה. דאס איז beautiful די סדר. נאכדעם שטייט די מעשה פון די עגל, נאכדעם גייט משה רבינו צוריק ארויף און ער פועל'ט ביי די אייבערשטער זאל מוחל זיין כלל ישראל נאך פערציג טעג. זאגט רשי אזוי, ויתן אל משה ככלותו, אין מוקדם ומאוחר בתורה. okay. מעשה העגל, קודם לציווי מלאכת המשכן ימים רבים היו. ס'איז סאך פאר די ציווי מלאכת המשכן. שרבי י ז מטעם זה שתבר הלוחות. וביום הכיפורים נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל. ולמחרת התחילו בנדבת המשכן. והוקם באחד בניסן. זאגט רשי, אין מוקדם ומאוחר בתורה. די גאנצע זאך איז שלא כסדרו. פארוואס? ווייל אונז ווייסן מיר דאך אז די עגל איז געווען, ווען רעדט מען אונז דא? שבעה עשר בתמוז. שבעה עשר בתמוז איז געווען די עגל, די שבירת הלוחות. יעצט אזוי, משה רבינו גייט ארויף פערציג טעג, קומט צוריק, קומט צוריק, ער קומט, ער קומט צוריק פאר יום כיפור שוין, ער קומט צוריק ראש חודש אלול, ער גייט, משה רבינו גייט ארויף גיין, יא, משה רבינו גייט צוריק, משה רבינו גייט ארויף גיין דריי מאל לויט רשי, לויט, whatever, ס'איז נאך א סוגיא וויפיל מאל משה רבינו איז געווען אין הימל ארבעים יום, לויט רשי על כל פנים, לויט חזל, איז משה רבינו געווען אין הימל דריי מאל, איז משה רבינו שבעה עשר בתמוז גייט פועל'ן ביי די אייבערשטער פערציג טעג, און נאכדעם ערשט יום כיפור זאגט אים די אייבערשטער אז ער איז מוחל, יא די אייבערשטער איז אים מוחל ווען? יום כיפור, מוצאי יום כיפור הייבט אן די fundraiser פאר די משכן, און די משכן איז אויפגעשטעלט ראש חודש ניסן. so ווען איז געווען די ציווי פאר די משכן לויט רשי? יום כיפור. יום כיפור געווען די גאנצע זאך. ניין ניין. יום הכפורים נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל למסך זיך מיט די משכן. ווען? נישט יעצט. זיכער נישט ו' סיוון. ז' סיוון. איך האב נישט קיין מושג. ניין דאס איז א קשיא וואס איז מרפסן איגרא. דער רשי איז ביטער ווי א זית. ווייל ווייל ערשטנס פארוואס? ס'איז אזוי שיין. די רמבן האט אזא שיינע picture דא. פארוואס זאלסטו עס אויפמעסן? פארוואס וואס ברענט דיך צו זאגן אז פרשת תרומה און תצוה איז נאך פרשת כי תשא? ערשטנס ס'איז סתם נישט קיין געשמאקע זאך. ארומרוקן pieces פאר גארנישט. דאס איז number one. Number two, you're not saying anything. דיין גאנצע שטיקל תורה קען זיין אמת, און פרשת תרומה תצוה קען זיין פאר די עגל אויכעט. לאמיר לאזן לויט די רמבן. די רמבן קען נישט לערנען ווי רשי. נו, ברענג די רמבן אריין אין די picture. די רמבן זאגן אזוי. דו ווייסט ווען תרומה תצוה איז געווען? אנהייב, יא, בסיוון איז געווען תרומה תצוה. משה רבינו קומט אראפ און צעברעכט די לוחות. אויס משכן. אויס משכן, יעצט גייט מען תשובה טון, די יום כיפור איז די אייבערשטער מסכים, מוצאי יום כיפור זאגט משה רבינו, משה רבינו האט נאכנישט געזאגט פרשת תרומה תצוה פאר כלל ישראל, ער האלט עס ביי זיך אין בויך, קיינער ווייסט דערפון, און פשוט פארוואס, ער האט נישט קיין סיבה עס צו זאגן פאר קיינעם, ווייל עס איז נאכנישט דא, יום כיפור זאגט משה רבינו פרשת ויקהל פקודי, און נאכדעם ראש חודש ניסן בויט מען אויף די בית מיט די משכן. די רשי זאגט גאר, די ערשטע שורה מיט רשי און די נעקסטע דריי שורות האבן נישט קיין שום שייכות. דאס איז אין מוקדם ומאוחר בתורה, ווער איז מכריח רשי אזוי צו זאגן? דו קענסט פונקט אזוי נעמען דיין גאנצע שטיקל תורה און לערנען ווי די רמבן, אז אלע פרשיות איז בא כסדרו, און יעצט. רשי האט געהאלטן אז די משכן איז א כפרה פאר די. אה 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 זייער גוט. איר קוקטס אריין, אלע מפרשי רשי מוטשענען זיך מיט דעם. געפערליך. און די עיקר שאלה דא איז, וואס איז מכריח רשי אזוי צו לערנען? פארוואס ווילסט, פארוואס מוזטו אזוי לערנען? איז לאמיר זען די מפרשי רשי, און לאמיר זען וואס זיי זאגן. זאגט ער אזוי, לאמיר אנהייבן פון די מזרחי. יא? ער איז די עלטסטע דא אויף די page. זאגט ער אזוי, אי אפשר לומר שציווי השם למשה על מלאכת המשכן היה קודם מעשה העגל, דו קענסט נישט זאגן אז פרשת תרומה תצוה איז געווען מיט כי תשא, יא ווען מען רעדט תרומה תצוה מיינט מען תרומה תצוה ביז אינמיטן פרשת כי תשא, וואס דאס איז די גאנצע ציווי פון די מלאכת המשכן. לאמיר פשוט focus ן, ס'איז דא די ציווי וואס די אייבערשטער איז מצווה משה מלאכת המשכן וידבר השם אל משה לאמור, by the way סתם וועגן דעם שטייט נישט משה רבינו'ס נאמען אין פרשת תצוה, פשוט פשט, פארוואס שטייט נישט משה רבינו'ס נאמען אין פרשת תצוה? ווייל משה רבינו רעדט נישט אין גאנץ פרשת תצוה, און פארוואס זאל שטיין זיין נאמען? ער קומט נישט אריין, ער רעדט נישט, דער אייבערשטער רעדט צו אים די גאנצע צייט, און ווען דער אייבערשטער רעדט צו אים, אין פרשת תרומה שטייט אויך נישט משה רבינו'ס נאמען, שטייט נאר וידבר ה' אל משה לאמור, that's it. פון וידבר ה' אל משה לאמור ביז אינמיטן פרשת כי תשא רעדט דער אייבערשטער, גראדע אנהייב פרשת כי תשא שטייט יא וידבר ה' אל משה לאמור. אבער אבער די אייבערשטער רעדט גאנץ פרשת תצוה, אבער על כל פנים, אה זאגט ער אזוי, זאגט ער וואס ברענט, אונז האבן געפרעגט וואס ברענט פאר רשי צו זאגן, פארוואס קען נישט רשי לערנען אז די ציווי איז געווען פאר די עגל, זאגט ער, אי אפשר לומר, אי אפשר לומר שציווי השם למשה על מלאכת המשכן היה קודם מלאכת העגל, וציווי משה לישראל דהיינו פרשת ויקהל פקודי איז געווען על המשכן היה אחר שנתרצה על מעשה העגל, שאם כך אירע, שאם כן, איך ידע משה ונתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל על דבר המשכן עד שציוו אותם על נדבת המשכן. שמא לא נתרצה רק על נתינת הלוחות לישראל. שנאמר לו בפירוש פסל לך שני דברים כראשונים מפני קיום הדת. זאגט די מזרחי א געוואלדיגע כאפ. עסט אריינקוקן אין פרשת כי תשא, וועסטו זען אז דא א גאנצע נידון צווישן די אייבערשטער און משה רבינו, אויב די אייבערשטער זאל מוחל זיין, ויחל משה את פני השם אלוקיו, די גאנצע זאך דארט. משה רבינו דאווענט למי מצרים, וואס זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו? פסל לך שני לוחות כראשונים. ס'שטייט דארט עפעס וועגן די משכן? שטייט גארנישט קיין ווארט וועגן די משכן. זאגט מזרחי איך פארשטיי נישט. לשיטתך, יא, לרמבן. לשיטת רמבן האט דער אייבערשטער שוין געזאגט פאר משה רבינו אין מלאכת המשכן. מלאכת המשכן איז מורא'דיג גרויס. וואס איז ושכנתי בתוכם איז אז כלל ישראל איז אין א מצב פון ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז זיי זענען זוכה די אייבערשטער זאל שורה זיין מיט זיי, די אייבערשטער זאל זיין מתהלך מיט זיי, די כבוד השם פון הר סיני, די יראת אלהי ישראל, זאל זיך מתגלה זיין ביי זיי. ווער ווער געט דיך די רעכט צו זאגן פרשת ויקהל פקודי? האט די אייבערשטער געלאזט? אפשר האט די אייבערשטער נאר מסכים געווען כלל ישראל פסקו זמתן, כלל ישראל איז קודם חטא העגל, אני אמרתי אלהים אתם ובני עליון כלכם, אפשר אין אזא מצב איז די אייבערשטער מסכים צו זורע זיין מיט זיי? איי פארוואס געט די אייבערשטער די לוחות? די אייבערשטער געט די לוחות ווייל אן די לוחות זענען זיי גוים. די משמעות פון די לוחות איז אז מען דארף היטן די תורה און די אייבערשטער געט די תורה. פארוואס? ווייל איינמאל זיי זענען זיך מגייר געווען, ישראל אף פי שחטא ישראל, אין מה לעשות, א איד איז ער. so א איד איז ער מיינט נישט ער deserve ט השראת השכינה, זעסט ביי הושענא נישט ביי הושענא נישט קיין השראת השכינה, איז ווער זאגט אז משה רבינו קען יעצט גיין זאגן פרשת ויקהל פקודי אן direct orders אז ער זאל קענען זאגן נאכאמאל פרשת ויקהל פקודי? וועגן דעם האט רשי פארשטאנען אז ס'מוז זיין אז פרשת תרומה תצוה געווען נאך די עגל, ווייל ס'קען נישט זיין אז משה רבינו זאל זאגן פרשת ויקהל. ויקהל פקודי, ער זאל זאגן פאר כלל ישראל basically ער זאל זיי איבערגעבן תרומה תצוה פון פאר די עגל, נאך די עגל אן direct orders. אזוי שטארק איז די קשיא אז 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 רשי קען נישט accept ן לויט מזרחי אז אז פרשת תרומה תצוה איז געשען פארדעם. אזוי זאגט ער. דאס איז די גאנצע piece, קוק אריין אינעווייניג. איז מכריח זייער שיין. ער זאגט איי די אייבערשטער האט מסכים געווען, אזוי ווי ס'שטייט דארט אין די פסוקים אז די אייבערשטער האט מסכים געווען צו גיין צוזאמען מיט כלל ישראל, זאגט ער אבער דאס איז נישט קיין ראיה ווייל דאס איז געווען עמוד עמוד האש מיט עמוד הענן אויכעט פאר דעם, דאס אז די אייבערשטער גייט מיט כלל ישראל דאס מיינט נישט אז ס'איז דא א מקדש, דאס מיינט פיין עמוד האש עמוד הענן, אבער דאס האט גארנישט צו טון מיט די גרויסע כבוד השם וואס איז נתגלה געווארן אין די משכן. ואם כן איך סמך משה על המחילה הזו שנתרצה לישראל ביום הכיפורים לצוותם על נדבת המשכן. לפיכך חייבים מזה שגם ציווי השם למשה במלאכת המשכן לא היה רק אחר מעשה העגל. ופרשת העגל קודמת בהכרח מציווי השם למשה במלאכת המשכן ואין מוקדם ומאוחר בתורה. אזוי זאגט די מזרחי. די טז האט א פירוש אויף רשי, דברי דוד הייסט עס, און ער, פארשטייט זיך ס'באדערט אים מורא'דיג שטארק די קשיא פון די מזרחי, און דאס איז די קשיא אז דו קענסט ווייטער זאגן רשי'ס גאנצע שטיקל תורה אן זאגן אין מוקדם ומאוחר בתורה, דאס איז די קשיא, אבער ער האט א אנדערע מהלך, ער זאגט אזוי, נראה דוודאי ציווי למשה ציווי משה לישראל על מעשה המשכן פשיטא שהיה אחר מעשה העגל, פארוואס מאכט ער אזא חשבון? פשט אזוי, ביז שבעה עשר בתמוז איז משה רבינו געווען אין הימל, און נאכדעם איז געווען די עגל, און משה רבינו האט נישט געקענט איבערגעבן פרשת תרומה און תצוה ביז ממחרת יום הכיפורים, דהיינו ביז נאך די אייבערשטער איז מוחל די אידן. איז אויב אזוי זאגט רשי, אויב אזוי איז נישט מעגליך צו זאגן מנהג אזוי, אויב משה רבינו קען נישט איבערגעבן די ציווי פון די משכן ביז נאך מוצאי יום כיפור, איז נישט מסתבר אז די אייבערשטער האט שוין גערעדט מיט אים וועגן דעם ו' סיוון. פארוואס? כי ודאי לא יצוה הקדוש ברוך הוא מה שאי אפשר לקיימו. דהא גלוי היה לפניו יתברך שיעשו ישראל את העגל, ולא יצוה יתברך בחינם, חס ושלום. ער זאגט א מורא'דיג אינטערעסאנטע תורה, ער זאגט אזוי, בשעת די אייבערשטער האט געגעבן די פרשת תרומה תצוה, איז עס געווען ישים? ס'איז געווען applicable? טראכט, די אייבערשטער ווייסט דאך אז כלל ישראל גייט דאך מאכן די עגל. די אייבערשטער רעדט מיט משה רבינו פון ז' סיוון ביז י"ז תמוז פערציג טעג וועגן א משכן. די ציווי קענסטו ווארפן אין garbage. וועגן די ציווי די רגע וואס זיי מאכן א עגל איז void. אויב מען גייט eventually בויען א משכן גייט עס דארפן האבן א נייע ציווי אז די אייבערשטער זאל מסכים זיין יעצט צו בויען א משכן סלחתי כדבריך whatever it is. איז אויב מען דארף שוין א נייע ציווי האט שוין געזאגט די גאנצע זאך דעמאלטס. די לוחות קענסטו זאגן די זעלבע זאך. דארף מאכן ערשטע לוחות און מאכן גלייך די צווייטע לוחות. איין מינוט, איין מינוט, וואס איין מינוט, זאג, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, די לוחות, איין מינוט, ווארט א מינוט, זאגסטו אז לויט די, לויט דאס איז וואלט נישט געדארפט זיין די לוחות ראשונות, ניין די לוחות ראשונות האט האט משה רבינו געקענט איבערגעבן פאר כלל ישראל, technically, קיינער האט אים נישט געהייסן אז נישט. די משכן איז מובן מאליו אז ס'איז נישט דא קיין משכן אויב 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 כלל ישראל האט מפר געווען די ברית. בעצם אזוי ווי די מזרחי זאגט אז מ'דארף דא צוטיילן די לוחות מיט די, יא די מזרחי גייט דאך אויך מיט דעם, אבער די לוחות מיט די מיט די מיט די משכן זענען צוויי אנדערע זאכן. די לוחות איז וואס איז דיך מחייב צום אייבערשטן, די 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 משכן איז די השראת השכינה וואס די אייבערשטער קומט אראפ. דאס אז דו קענסט אראפברענגען השראת השכינה, ווער זאגט? דאס אז דו דארפסט האלטן די תורה איז שוין איינמאל, און ממילא דאס איז נישט קיין קשיא. אבער לאמיר זען וואס ער זאגט. בקיצור, איין מינוט, איז וואס זאגט ער? זאגט ער אזוי, הער וואס די טז זאגט. זאגט ער אז בשעת פרשת תרומה תצוה איז געגעבן געווארן איז עס געווען ממש פאר גארנישט און פאר נישט. ווייל היות כלל ישראל מאכט די עגל נאכדעם און ביי די עגל איז עס כאילו לא היה מיינט דאך נאכאמאל פון ground zero, און מען דארף anyway צוקומען צו א נייע ציווי אויף יום כיפור, איז אויב אזוי אסאך מער מסתבר צו רשי אז די ציווי פון די משכן איז לכתחילה געווען שפעטער. ס'איז נישט מסתבר אז בשעת די אייבערשטער רעדט צו משה רבינו האט ער גערעדט מיט אים עפעס וואס גייט קיינמאל נישט פון די דיבור גארנישט ארויסקומען. פערציג טעג פערציג נעכט זאל מען רעדן פון א דיבור וואס גייט גארנישט ווערן, ס'איז ממש ס'איז ממש דברי בטלה. נישט מסתבר. אזוי זאגט די טז. מהרל זאגט א דריטע מהלך. ער זאגט אזוי. מהרל זאגט זייער א טעכנישע באלעבאטישע זאך. די מהרל זאגט, אה, גראדע איך כאפ יעצט אז דא א פערדע מהלך אויך. די מהרל זאגט זייער א באלבאטישע תירוץ. ער זאגט אז די משכן איז אוועקגעשטעלט, די גאנצע הכרח קומט אין די לעצטע ווערטער אין רשי, בראש חודש ניסן הוקם המשכן. וואס דארט בעצם איז די קשיא פון די רעים, יא, אז כאילו, ראש חודש ניסן הוקם המשכן לכולי עלמא, דאס האט גארנישט מיט מוקדם ומאוחר בתורה. זאג איך מהרל, דאס איז רשי'ס point. רשי'ס point איז, אויב די משכן גייט נישט געבויט ווערן ביז ראש חודש ניסן, רעדט מען נישט דערפון ראש חודש סיוון, ז' סיוון, ס'איז נישט נוגע צו רעדן, פארוואס רעדסטו דערפון? פשט אזוי, זאג מיך נישט אז ווען כלל ישראל דינט נישט די עגל, וואלט די משכן anyway אוועקגעשטעלט, וואלט די משכן געווען אוועקגעשטעלט לאמיר זאגן שבעה עשר בתמוז, לאמיר זאגן שבעה עשר בתמוז וואלט געווען די ציווי, איז לאמיר זאגן די משכן וואלט געווען אוועקגעשטעלט ראש חודש אלול, דאס איז נישט אמת, ווייל ס'איז קלאר אין די תורה באחד, און אחד בניסן איז סתם זייער א גרויסע טאג, ס'איז דא א גרויסע build up אין די תורה פאר יענע טאג, א' ניסן, די ערשטע anniversary פון א' ניסן, החודש הזה לכם ראש חדשים הראשון הוא לכם לחדשי השנה, ס'איז זיכער נישט קיין מקרה אז די ערשטע ראש חודש ניסן נאך נאך יציאת מצרים איז הוקם המשכן, right? ס'איז obvious אז דעמאלטס איז האט עס געדארפט געשען, און אזוי מפורש אין די תורה אז דעמאלטס זאל עס געשען. איז אבער ראש חודש ניסן איז reserved די date, הקמת המשכן איז ראש חודש ניסן, דאס איז נישט קיין date וואס מ'קען רוקן, איז אויב אזוי זאג די מהרל איך פרעג דיך, ווען ווען האט די אייבערשטער מצווה געווען משה רבינו פרשת תרומה תצוה? א יאר פריער? ניין חדשים פריער? נישט מסתבר. Exactly. נאכאמאל, די משכן, אונז לערנען מיר תורה, אין די תורה שטייט א דגוש אז די משכן דארף ווערן אוועקגעשטעלט ראש חודש ניסן. זאגט רשי, אויב די משכן איז אוועקגעשטעלט געווארן ראש חודש ניסן איז נישט מסתבר צו זאגן אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו ניין חדשים פריער א זאך וואס איז נישט נוגע, איז דאס די ווייסט וואס איז יא נוגע? שמירת שבת איז א נוגע. טויזנט מיליאן זאכן זענען נוגע, איז דא אזא גרויסע תורה? און אויב אין די תקופה וואס כלל ישראל איז אין די מדבר מיט משה רבינו גייט משה רבינו אויסלערנען די תורה פאר אידן, גייט ער אויסלערנען זאכן וואס זענען נוגע היינט, זאכן וואס זענען נוגע מארגן, ס'איז דא א סדר עדיפויות, און די סדר עדיפויות איז א זאך וואס איז נישט נוגע יעצט פאר נאך פינף חדשים, איז נישט די וויכטיגסטע זאך, זאך גלייך הארט נאך מתן תורה, די ערשטע זאך זאל מען שוין גיין רעדן וועגן א משכן, פארוואס? לא חשוב. דאס זענען דריי מהלכים פון די מפרשי רשי, וואס האט געצווינגען רשי צו זאגן אין מוקדם ומאוחר בתורה, meaning ס'איז נישט, ס'איז נישט שווער בעצם, meaning, לאמיר פשוט איבער חזר'ן אונזער קשיא וואס אונז האבן זיך געשטעלט, און אויף דעם האט מען געהאט דריי מהלכים. די שאלה איז געווען, וואס איז מכריח רשי צו זאגן נישט ווי די רמבן, נישט ווי די רמבן, נישט ווי משה רבינו, יא? קוק אריין אין די תורה, משה רבינו זאגט א מחיה, ער זאגט א תורה כסדרו, ס'פארט א באן. קומט רשי, און רשי מישט פון אלע זייטן. תרומה תצוה איז געשען נאך כי תשא, יענץ איז געשען פארדעם, יענץ איז געשען נאכדעם, וואס צווינגט רשי דאס צו זאגן? און רשי זאגט אז היות די משכן איז אוועק געשטעלט געווארן, עס איז מען האט באקומען די permits אויף יום כיפור, און ס'איז אוועק געשטעלט געווארן אויף ראש חודש ניסן, איז אויב אזוי, אין מוקדם ומאוחר בתורה, איז פרשת תרומה תצוה געווען נאך די עגל. וואס מיינט דאס? זאגט אז מען געהאט דריי מהלכים. זאגט די מזרחי אז ווען אז פשוט פאר רשי אז היות אין פרשת כי תשא שטייט נישט אז די אייבערשטער האט געגעבן פאר משה רבינו נאך א ציווי צו בויען די משכן, משה רבינו אין his own initiative וואלט נישט געהאט די רעכט צו זאגן אז די אייבערשטער האט אויך מסכים געווען נאכאמאל פארן משכן. א לוחות יא, ווייל ישראל אף על פי שחטא ישראל, דו ביסט משועבד צום אייבערשטן, אבער דאס אז די אייבערשטער וויל נאכאמאל קומען מאכן השראת השכינה, ווער זאגט ער וויל די עד עליבה קלה שמזנה תחת חופתה, די אייבערשטער זאל קומען וואוינען מיט כלל ישראל צונאזאם? נישט מסתבר. און וועגן דעם איז סאך מער מסתבר צו זאגן אז ס'איז געווען נאכדעם. אזוי די טל זאגט אז היות גלוי וידוע פארן אייבערשטן אז ס'גייט גארנישט ארויסקומען פון פרשת תרומה תצוה ווייל מ'גייט דארפן anyway נייע permits, איז אויב אזוי, די אייבערשטער רעדט נישט פאר גארנישט, איז אויב אזוי תרומה תצוה איז זיכער לכתחילה געזאגט געווארן נאך די עגל. און די מהרל לערנט אז טעכניש, פראקטיש, היות די טאג א' ניסן האט געמוזט זיין הקמת המשכן, איז א סדר עדיפויות רעדט מען נישט דערפון ז' סיוון. דאס זענען די פארשידענע מהלכים פארוואס רשי זאגט אזוי. פשוט צו פארשטיין פארוואס. איך האב געטראכט, ס'קען, מ'קען אפשר זאגן, איך בין נישט גענוג אויסגעקאכט אין דעם, אבער דאס איז מיין הצעה, אז לויט רשי, די סדר ווי די זאכן שטייען אין די פסוקים איז, נאר איך האב עס אראפגעשריבן פאר זיך, אויב מען גייט פון יתרו פון בחודש השלישי און מען צעטיילט יעדע פרשה, דהיינו, פון בחודש השלישי ביז פאר מתן תורה, פון מתן תורה. נישט פון מתן תורה, די צווייטע unit, די דריטע unit איז אתם ראיתם ביז סוף פרשת משפטים, נאכדעם איז דא די ברית, נאכדעם איז דא משה רבינו ארויפגיין פערציג טעג, נאכדעם איז דא תרומה תצוה אנהייב כי תשא, די עגל. לויט רשי די סדר פון די זיבן פרשות איז one three five two four seven six. יא, דאס איז די אין מוקדם ומאוחר בתורה. איז יא, one, three, יא זייער גוט. יעצט איז אזוי. וואס לכאורה לויט רשי, ווען האט משה רבינו באקומען פרשת משפטים? פרשת משפטים האט משה רבינו באקומען אין הימל די פערציג טעג. אויב תרומה תצוה איז אויך יענע פערציג טעג האט משה רבינו באקומען, און אלץ איז געווען אין די ערשטע פערציג טעג, איז פארוואס צוטיילט מען עס אינדערמיטן? לויט רשי, פון אתם ראיתם ביז סוף פרשת משפטים האט משה רבינו געהערט פערציג טעג. אויב אין די זעלבע פערציג טעג האט ער אויך באקומען פרשת תרומה תצוה און אנהייב כי תשא, איז וואס זוכט דארט די זאך אינדערמיטן? די ספר הברית, משה רבינו גייט יעצט ארויף פערציג טעג. אויב אפילו אויב דו זאגסט יא אין מוקדם ומאוחר בתורה, אזא טשולנט דארפסטו נישט מאכן. און אויב משפטים איז געזאגט געווארן צוזאמען מיט תרומה תצוה, וואלטן זיי געדארפט שטיין צוזאמען. און פאר דעם אז די תורה צעטיילט עס, שטייט עס נישט צוזאמען. און און די די רוקן, די מוקדם ומאוחר בתורה, איז איז אביסל גלאטער אזוי. פארשטייסט וואס איך זאג? פארשטייסט וואס איך זאג? ניין. ס'איז אזוי. אויב תרומה תצוה איז געזאגט געווארן צוזאמען מיט. Exactly. די תירוץ איז אז נאר די ברית, די ברית איז נאר די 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 אויף איינס, meaning די swap סט די ברית מיט משפטים, that's it. און און ווייל תרומה און תצוה איז טאקע אסאך שפעטער, איז תרומה און תצוה גייסטו דארפן swap ן אויף יענע זייט, אבער אויב אויב תרומה און תצוה איז געזאגט געווארן די זעלבע פערציג טעג ווי משפטים, וואלט עס געדארפט שטיין צוזאמען אן א הפסק, קען זיין, איך מיין אז דאס איז אפשר א option. לאמיר זעהן. פון די פשוטע תירוץ אויף רשי'ס קשיא. אז וואס? אז רב אשי האט געהאלטן אז די עגל איז א כפרה אויף די משכן, מוז זיין אז ס'איז געזאגט געווארן נאכדעם. איז קוק אין רשי אנהייב פרשת פקודי, אנהייב פרשת פקודי שטייט אין רשי אזוי. So דאס איז וואס משה itch ט שוין די גאנצע צייט צו זאגן. אלה פקודי בפרשת משכן העדות, משכן העדות, עדות לישראל שוויתר להם הקדוש ברוך הוא על מעשה העגל שהרי השרה שכינתו ביניהם. געוואלדיג. By the way, לויט די רמבן פארוואס הייסט משכן העדות? פשוט. דאס איז די מהות פון די משכן. די מהות פון די משכן איז משכן העדות. עדות מלשון ונועדתי לך שמה. מעל הכפורת. דאס איז די מהות, ס'הייסט די משכן העדות ווייל דאס איז די מהות פון די גאנצע משכן. לויט רשי שטייט דא א נייע זאך. משכן העדות, עדות לישראל שוויתר להם הקדוש ברוך הוא על מעשה העגל. שהרי השרה שכינתו ביניהם. איז האב איך דא געברענגט א רשי אין שיר השירים. צרור המאור דודי לי בין שדי אילים, זאגט רשי אין שיר השירים דודי נעשה לי כמי שיש לו צרור המאור בחיקו. פאר איינער וואס האט א צרור פון בשמים בחיקו, ואומר לו, הרי לך צרור הזה שיתן ריח טוב מן הראשון שעבדת. כך הקדוש ברוך הוא נתרצה לישראל על מעשה העגל, ומצא להם כפרה על עוונם, ואומר התנדבו למשכן, ויבוא זהב המשכן ויכפר על זהב העגל. אז נאך די אייבערשטער איז נתרצה געווארן צו כלל ישראל ביי די משכן, ביי די ביי די עגל האט די אייבערשטער געוואלט ווייזן אז ער איז גוט מיט כלל ישראל, אז ממש איז מוחל כלל ישראל בלב שלם, און וועגן דעם האט ער זיי מצווה געווען, נאך די עגל האט ער זיי מצווה געווען אויף די משכן, אז ער זאגט ברענגטס א כפרה אויף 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 זיך, ברענגסט די זהב המשכן קעגן די זהב העגל, און דאס וועט ווייזן פאר יעדעם איינעם איך בין ענק מוחל, און און דאס וועט זיין א כפרה, meaning די כפרה, די כפ די די משכן איז א ריצוי פון די אייבערשטער נאך די עגל. משכן העדות, עדות היא שוויתר להם על עוון העגל. דאס איז די עדות, די משכן בעצם, וואס איז די נקודה פון די משכן? וואס איז די מהות פון די משכן לויט רשי? די מהות פון די משכן לויט רשי איז אז ס'איז א סימבאל אז די אייבערשטער איז מוחל כלל ישראל אויפן עגל, דאס איז די מהות, דאס איז עס. וואס איז יעצט בעצם, יעצט פשוט לאמיר זען אינעווענדיג די מדרש ווי רשי קומט פון, דאס איז number five, ס'איז א מדרש תחי מיט די וואכעדיגע פרשה, וואס איז משכן די פסחים, איינס איינער מיט די משה פרשה אזוי פון פרשת תרומה תצוה של משכן ביום הכיפורים עצמו, די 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 יום כיפור איז געגעבן געווארן פרשת תרומה תצוה, by the way די די symbolism אין דעם איז מורא'דיג טיף, ס'איז אז די די ועשו לי משכן די פסחים איז א חלק פון די ביום הזה יכפר עליכם מתאר את זכר זכר זכר, ס'איז א פאר יעדע יום כיפור וואס עט קומען עט כלל ישראל האבן אין זייער די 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 מהות עיצומו של יום מכפר איז עט זיך צוריק ציען צו א צייט ווען די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו אויף יום כיפור ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לויט רשי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם איז געזאגט געווארן אויף יום כיפור. און דאס איז א מורא'דיגע זאך שנתרצה להם עוון העגל, די אייבערשטער האט די ערשטע יום כיפור וואס כלל ישראל האט האט די אייבערשטער געזאגט פאר זיי סלחתי כדבריך ועשו לי מקדש און to prove it עדות לכל באי עולם פאר יעדעם איינעם יעדער זאל וויסן אז איך בין ענק מוחל, דו זאלסט וויסן, די גוי זאל וויסן, די מלאכים זאלן וויסן, יעדער זאל וויסן אז איך בין מוחל אידן אויף די עוון העגל, איז ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם איך גיי קומען זיך משרה זיין בשכינה מיט דיך. אמר רבי יהודה בר שלום, אין מוקדם ומאוחר בתורה, שנאמר נועם הג לסדר לא סיידא. אין מוקדם ומאוחר בתורה, דו ווייסט נישט די פיס טריט פון די תורה, דו האסט קיין אנונג וואס דארט גייט פאר. מטלטולת אין שבילי של תורה פרשת זהו, עס צעריקט אינגאנצן. הוי ביום כיפור, נעמען למשה וואס נעמען זיך מקדש מנין שכן מנין. שכן עולה משה בשש וסבעים ועשה ארבעים יום וארבעים לילה, ועוד עשה ארבעים לילה וארבעים, הר המים ועשרים, ואתה משה שביום כיפורים נתכפר להם, ובו ביום המקדש ברוך הוא וואס נעמען זיך בתוכם כדי שידעו כל האומות שנתכפר להם מעשה העגל ולפיכך נקרא משכן העדות שהיא עדות לכל באי עולם שהקדוש ברוך הוא שוכן במקדשכם אמר הקדוש ברוך הוא יבא זהב שבמשכן ויכפר הזהב שנעשה בו העגל. די גאנצע משכן איז אז די גוים זאלן וויסן און די אידן זאלן וויסן, יעדער זאל וויסן, און יעדע איד וואס שטייט יום כיפור און ער האט אין זיך א א עגל, ער האט אין זיך עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים וואס חזל זאגן אלץ איז געווען ביי די עגל, די עגל איז געווען די ultimate עבירה, נישט נאר דעם, עד שמלך במסיבו איז איז דרש'נען חזל אז ס'איז נאך עליבה קלה, פשט איז ס'איז נאך א גרעסערע שטעך אויכעט, ווייל כלל ישראל איז דעמאלטס געווען אין א perfect מצב, כלל ישראל איז געווען גלייך נאך די ברית באתי לגני אחותי כלה זענען ממש געווען גאנץ שיר השירים דארט איז געווען דעמאלטס און דעמאלטס האבן זיי געזינדיגט אויפן אייבערשטן דעמאלטס האבן זיי מזנה געווען און מיט דעם אלעם זאגט די אייבערשטער סלחתי כדבריך ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם אז איך בין ענק מוחל און פון דארט קומט כפרה און פון דארט קומט תשובה און פון דארט גייען אידן אייביג וויסן אויף יעדע יום כיפור אז זיי האבן שוין געטון גרעסערע עבירות און נישט נאר די אייבערשטער האט זיי מוחל געווען אזוי ווי מען האט געזען און פריער די אייבערשטער איז מוחל מיט לוחות, און די אייבערשטער, ניין, די אייבערשטער איז מוחל געווען עד כדי כך ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, דאס אייבערשטער'ס הצעה וואס קיינער האט נישט מעלה על דעתו געווען ביז דעמאלטס. טראכט דערפון, לויט רשי דארף מען אונז פרעגן וואס וואלט געווען ווען נישט די עגל? וואס איז די logical conclusion וואס דו קומסט ארויס נאכן לערנען רשי? נאך די רמבן ווייסטו אז ווען די אייבערשטער האט געזאגט פאר כלל ישראל וואס איז ואתם תהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש דעמאלטס האט די אייבערשטער כביכול שוין דעמאלטס געפלאנט די משכן דאס איז די פלאן ווייל די משמעות פון זיין א ממלכת כהנים וגוי קדוש איז וואס איז משכן די בתוכם אז כלל ישראל איז א ממלכת כהנים די אייבערשטער איז מתהלך מיט כלל ישראל דא השראת השכינה דאס איז די original plan פון day one לויט די רמבן לויט רשי די גאנצע משכן איז א עדות נישט ונועדתי לך שם וואס איז א המשך פון די מתן תורה און ס'איז א המשך פון די השראת השכינה. די מהות פון די משכן לויט רשי איז משכן העדות עדות לכל באי עולם אז איך האב מוותר געווען אויף עוון העגל. און וואס וואלט געווען ווען נישט? ס'איז א גוטע שאלה, מ'גייט טראכטן וועגן דעם אין נאך א מינוט. אבער על כל פנים, לויט רשי, תרומה תצוה איז געזאגט געווארן דווקא נאך די עגל, וועגן וועגן די גאנצע מהות פון די משכן איז א ריצוי וואס די אייבערשטער איז מתרצה אז אז איך גיי קומען וואוינען מיט ענק צוזאמען. אז דו זאלסט וויסן איך האב דיך מוחל געווען, דו זאלסט נישט האבן קיין second thoughts, די גוים זאלן וויסן, די גוים זאלן נישט לאכן אז די אידן האבן געזינדיגט די עגל, וואס אגב, און די גוים נוצן עס, יעצט די Christians קענען עס נישט נוצן, ווייל זיי נעמען דאך אן אונזער גאנצע תורה, די גאנצע תנך, אבער די די Muslims, אין קוראן, כמה וכמה וכמה פעמים, שטייט די ענין אז אז די אידן האבן בוגד געווען אין די ברית מיט די אייבערשטער, די אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט די אידן, אבער די אידן האבן געדינגען געווען די עגל און דעמאלטס איז די אייבערשטער פטור געווארן פון כלל ישראל, אזוי שטייט אין קוראן, כמה פעמים. זאגט די אייבערשטער, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, יעדער זאל וויסן אז איך בין, נישט נאר איך בין מוחל, איך וואוין צוזאמען מיט כלל ישראל. יעצט, וואס וואלט געווען פארדעם? זאגט די ספורנו דארט אויפן פלאץ, ער זאגט עס אויך סוף פרשת משפטים, לאמיר זען ערשט די ספורנו, די צווייטע ספורנו וואס איך האב דא געברענגט, ויתן למשה ככלותו, אחר שסיפר מה היה הטוב שהשיג בסוף כל הפעמים שהה משה בהר ארבעים יום, פירש הטעם, פני מה לא השיג התכלית שידע אל יתברך במתן תורה. באמרו ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ובאמרו מזבח אדמה תעשה לי בכל מקום אבוא אליך. עד שהצריך לעשות משכן. זאגט די ספורנו, דו האסט קיין אהנונג וואס דו, you read the whole thing wrong. ספורנו זאגט אזוי, וויאזוי ענדיגט זיך מתן תורה? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. וואס שטייט נאך מתן תורה? דאס שטייט פאר מתן תורה. וואס שטייט נאך מתן תורה? אתם בניתם שמיים וארץ מוכם, לא כסף ולא זהב ולא ששי, מזבח אדמה תעשה לי בכל מקום אשר אזכיר שמי עבדיך וברכתיך. ווען נישט די עגל וואלט יעדע איד, ס'וואלט געווען אזא קדושה, ס'וואלט געווען, כלל ישראל וואלט געווען אויף אזא הויכע הייליגע מדריגה אז איבעראל בכל מקום אשר אזכיר שמי וברכתיך. דו האסט, דו ווילסט בויען א מזבח, דו ווילסט ברענגען א קרבן פארן אייבערשטן, דו ביסט א ממלכת כהנים, דו ביסט פונקט אזא כהן ווי אן א כהן, דו ביסט יעדער איינער איז גלייך, ס'איז א ממלכת כהנים וגוי קדוש, און אויב אזוי איז יעדער איינער זיין backyard, קען די גאנצע וועלט בעצם, נישט נאר דעם, ס'איז פסקה זעמתן, די וועלט איז א ריינע וועלט, די וועלט איז א הייליגע וועלט, ס'איז א מורא'דיגע העכערע מצב, כלל ישראל דא א מין השראת השכינה פון די אייבערשטער מיט כלל ישראל אז יעדער איד אין זיין backyard קען ברענגען א מזבח, קען מאכן א במה, און כל מקום אשר אזכיר שמי וברכתיך. פארוואס איז דאס נישט געשען? פארוואס איז נישט מקוים געווארן די ענין פון מזבח אדמה תעשה לי כל מקום אשר אזכיר שמי וברכתיך? זאגט ער אזוי, והודיע שקרו זה בסיבת רוע בחירת ישראל, די אידן זענען שולדיג, כי אמנם בסוף ארבעים יום הראשונים נתן הלוחות מעשה אלהים לקדש את כולם לכהנים וגוי קדוש ככל דברי הטוב, די קידושין, to seal the deal, to consummate it, וואלט געווען אז משה רבינו ברענגט אראפ די לוחות מעשה אלהים, וואלט ער אראפגעברענגט צו כלל ישראל, דאס וואלט גע seal ט די כלל ישראל'ס position אלס א ממלכת כהנים וגוי קדוש, און ס'וואלט מקוים געווארן מזבח אדמה כל מקום אשר אזכיר שמי וברכתיך. והמה מרו והשחיתו דרכם, ונפלו ממעלתם, זענען געפאלן פון זייערע מדריגה כמו שהעיד באמרו והתנצלו מראש את עדים אחורי, אז זיי האבן שוין אראפגענומען זייערע קרוינען. וואס איז די עדים? וואס איז די jewelry פון כלל ישראל? דאס איז די שני לוחות העדות. אותם שהעיד באמרו ואין לך לוחות העדות. און זיי האבן געמאכט די עגל. און זיי האבן געמאכט די עגל, איז יעצט שוין נישט דא. און ממילא, דאס גייט כפתור ופרח מיט רשי. נאך, און ממילא נאכדעם וואס כלל ישראל, פשט איז, די עגל, אונז זעמיר געווען busy, ווי האט רשי עס געזען אין די פסוקים? ער האט עס געזען דא, ער האט עס געזען דארט. יעצט רשי קומט פון די מדרש, אבער בפרט ווי די ספורנו איז אזוי שיין. דו ווייסט וויאזוי רשי ווייסט אז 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 ס'איז נישט דא קיין אז אז פרשת תרומה תצוה איז געזאגט געווארן נאך די עגל? ווייל פאר פאר די עגל ווי קומט אריין א משכן? ווי קומט אריין וואס איז משכן בתוכם? די אייבערשטער האט שוין געזאגט כל מקום אשר אזכיר שמי אברך וברכתיך, כל מקום אשר אזכיר שמי איז סאך סאך א העכערע השראת השכינה ווי די משכן. דאס איז כל מקום, ס'איז יעדע איד, יעדע איד ביי אים אינדערהיים איז א משכן. ס'איז דא משכונות ווי דו גייסט, יעדע איד, יעדע אידישע שטוב איז א משכן. ווי אזוי איז געשען אז כלל ישראל האט נאר איין משכן, וואס איז משכן בתוכם? אה, די אידן האבן געזינדיגט, ס'איז געווען א עגל, ס'איז געווען א פראבלעם, איז דעמאלטס זענען זיי טאקע נישט ראוי, זענען נישט ראוי צו וואס שטייט סוף פרשת יתרו פון די געוואלדיגע דאס, און וועגן דעם איז די עגל, I'm sorry, די משכן איז א בדיעבד. קוק ווי ווייט ער איז פון די רמבן, right? ס'איז מורא'דיג, ס'איז אזוי gorgeous. יעצט, די ספורנו זאגט בעצם א מורא'דיגע טיפע זאך דא. ער זאגט, מ'דארף עס גוט אפלערנען. ער זאגט אזוי, איך מיין אזוי דארף מען עס אפלערנען, און אפשר די אמת דער שמועס באלאנגט אין פרשת כי תשא נישט דא. אבער בעומק, די פראבלעם פון כל מקום אשר אזכיר את שמי אברך וברכתיך איז, אז אז אויב ס'איז דא אזויפיל געטליכקייט, און יעדער איינער איז זיין אייגענע כהן, און יעדער איינער קען מאכן זיין אייגענע משכן, און יעדער איינער קען ברענגען זיין אייגענע קרבנות, גייט ווערן א עגל. It's a matter of minutes אפילו. ס'גייט מוזן ווערן א עגל. ווייל דאס גייט געשען. אויב מענטשן בוקן זיך און מ'איז זיך משתחווה און ס'איז דא spirituality און ס'טוט זיך, ס'איז יום טוב אין די וואכן, איז automatically וואס גייט געשען? גייט ווערן א עגל. און וואס איז די תיקון פאר די עגל? אז ס'איז דא אלע די אורות און אלע הייליגע זאכן און אלע השראת השכינה אין א set place, מיט א רעדזשימענט, מיט special מענטשן וואס זענען נבחר פאר דעם, דו גייסט נישט אריין אין דיין הויז און דו טרינקסט א Coke און נאכדעם גייסטו שעכטן א קרבן, אין כזה דבר. דו גייסט אריין אין די משכן, מקדשי תיראו, איז דא א מורא משכן, מקדש, ס'איז דא א טהרה, ס'איז דא א process, ס'איז דא געוויסע מענטשן, ס'איז דא ווי מ'מעג יא גיין, ס'איז דא ווי מ'מעג נישט גיין, ס'איז דא זאכן וואס דו זעסט יא, ס'איז דא זאכן וואס דו זעסט נישט, ס'איז דא א גאנצע מצב וואס פועל'ט מורא ביי מענטשן, ס'איז זאכן וואס מ'זעט נישט יעדן טאג, ס'פועל'ט מורא ביי מענטשן און דאס דאס קען שאפן א people זאל זיין א ממלכת כהנים וגוי קדוש אויף א אופן פון תיקון. ווייל אוודאי איז מזבח אדמה תעשה לי כל מקום אשר אשכח שמי וברכתיך א העכערע מצב. אוודאי אויב מען קען האבן אזא מצב אז יעדער זאל קענען ברענגען אלע זיינע קרבנות ווי ער וויל און דאס וועט elevate ן א גאנצע כלל אז די אייבערשטער זאל זיין שוכן אין אלע י"ב שבטים בשווה, אוודאי איז דאס ideal, אבער ס'איז נישט פראקטיש, ס'גייט נישט געשען, קוק וואס געשעט when you try to implement it, ווייסט וואס געשעט? א עגל, די עגל מוז געשען, ווייל נאטירליך דאס איז די natural way how things go, און ממילא רש"י, צוריק צו די ספורנו, זאגט רש"י אז די, זאגט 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 ספורנו, בעצם מען קען זען דאס אין רש"י, אז דאס איז די process. די process איז, נאך מתן תורה כלל ישראל איז מורא'דיג הויך. אני אמרתי אלהים אתם ובני עליון כולכם. און ס'איז א מצב פון תיקון. און וועגן דעם קען יעדער ברענגען קרבנות, כל מקום אשר אזכיר את שמי עבדיך וברכתיך. אבער נאכדעם אכן קדם תמותון, מ'איז חוטא. און וואס געשעט נאכדעם? איז זאגט די אייבערשטער הער מיך אויס, בפרט, okay, דאס גיימיר רעדן, דערמאן מיך צו רעדן די פרשה פון די עגל מער פון די contrast פון די משכן, ווייל די משכן מיט די עגל איז די זעלבע זאך, די אידן האבן נישט געמאכט ביי די עגל מער ווי בעצם וואס איז דא אין די משכן, דערמאן מיך צו רעדן דערפון ווען מען רעדט פון די עגל, ס'איז א וויכטיגע נקודה, מען דארף עס גוט אויסקאכן די מעשה פון די עגל, אבער על כל פנים איז דאס איז gorgeous, הערליך שיין, זייער גוט, די אמת איז אבער אז. יאך האב געוואלט זאגן אז מען קען זאגן אביסל אנדערש. לויט די ספורנו איז עס א downgrade. ס'קען אבער זיין אז מען קען לערנען לויט רש"י, לויט רש"י אין שיר השירים, לויט רש"י אין די מדרש דא, ס'קען זיין אז אז ס'איז א upgrade. meaning דאס אז די אייבערשטער איז משרה, let's put it this way, כל מקום אשר אזכיר שמי אבוא אליך וברכתיך מיינט בוי א מזבח, ווי דו בויסט א מזבח על איך קומען, so די אייבערשטער זאגט לאמיר איך לערן כל מקום אשר אזכיר שמי מיינט כל מקום אשר תזכיר שמי, לצורך הענין, אזוי ווי רבינו בחיי לערנט און אזוי ווי פארשידענע מפרשים לערנען, ס'מיינט אז דארט ווי דו העסט ברענגען דיין מזבח אדמה, דארט ווי דו גייסט מאכן דיין מזבח, אבוא אליך וברכתיך, איך וועל קומען נתגלה ווערן אין יעדע פלאץ ווי דו choose סט. יא, לאמיר זאגן דאס איז די vision פון pre חטא העגל. למעשה אבער, די משכן איז נישט קיין downgrade פון דעם, ווייל די משכן איז א constant התגלות השכינה, אזוי ווי די מ'לערנט אין די רמב"ן, מעילא לתתא. ס'איז נישט פשט אז דארט ווי דו קומסט דארט גיי איך קומען. ניין, פארקערט. וואס איז די מקדש ושכנתי בתוכם ווען די אייבערשטער נתרצה לישראל, איז איז דא אין דעם אפשר א נקודה פון פון במקום שבעלי תשובה עומדין אפשר, וואס וואס איז יא דא א מעלה, ס'קען זיין ס'איז דא א מעלה אין די משכן וואס איז נישט געווען פריער. און דאס אז די אייבערשטער איז דא א constant התגלות מעל הכרובים וואס דארט איז וואס דארט איז וואס דארט איז איז א המשך פון מתן תורה. יענע גילוי און איך ווייס נישט וואס וואלט געווען אן די עגל, אויב ס'וואלט נישט געווען קיין משכן אן די עגל, איז איז דא א עלעמענט אין די משכן, די נקודה פון די אתערותא דלתתא לאמיר עס רופן, די נקודה ווי די אייבערשטער קומט אראפ אן דעם אז דו זאלסט אים רופן, נישט כל מקום אשר תזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, נישט עפעס אז דו דארפסט מאכן א מזבח און איך וועל קומען צו דיין קרבן. די אור פון די משכן, ס'איז דא אין דעם א עלעמענט וואס וואס די עדות פון די ריצי איז אפילו העכער פון די דאס. פיין. אויף די קשיא פון די מזרחי, נישט פון די מזרחי, ווער, יא, וואס איז די מזרחי'ס הכרח אז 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 די גאנצע מעשה געווען נאכדעם, ווייל ער זאגט אז די אייבערשטער האט נישט געהייסן נאכאמאל פאר משה רבינו א משכן. לויט די רמב"ן איז די קשיא מעיקרא ליתא, ווייל לויט די רמב"ן כנ"ל אז די גאנצע משכן איז די מהות פון די relationship פון די אייבערשטער מיט כלל ישראל, איז אויב די אייבערשטער איז מסכים אויב די אייבערשטער זאגט סלחתי כדבריך און די אייבערשטער די אייבערשטער איז מסכים צו זיין צוזאמען מיט כלל ישראל איז נישט דא ס'איז נישט צוויי זאכן די גאנצע point לויט די רמב"ן פון אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש איז לכתחילה פאר א משכן. איך וויל פשוט מעורר זיין אז די רמב"ן ווערט נישט געבאדערט פון דער קשיא. מזרחי זאגט אז אויב פשטים מיט סבא געווען פאר די עגל, ווי זאגט די אייבערשטער נאך די עגל נאכאמאל ער איז מסכים? זאגט אים די רמב"ן, וואס הייסט ווי? די אייבערשטער איז מוחל! וואס מיינט אז די אייבערשטער איז מוחל? דאס אז די אייבערשטער איז מוחל מיינט אז די אייבערשטער וויל נאכאמאל די ברית מיט כלל ישראל, ווייל דאס איז לכתחילה די גאנצע objective, די גאנצע objective לכתחילה איז אז ס'זאל זיין א משכן, ווען די אייבערשטער האט געזאגט אתם תהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש האט ער געמיינט די משכן, און יעצט ווען די אייבערשטער זאגט פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים, איז די אייבערשטער מיינט צו זאגן איז אז איך וויל מאכן א משכן, איך וויל ס'זאל זיין א. און נישט נאר דעם גראדע, רמבן לשיטתו, איך וויל דאס נאר מסיים זיין בקיצור נמרץ, אז דא מחלוקת אין פרשת עקב, רשי רמבן, שטייט דארט אין פרשת עקב ווי משה רבינו חזר'ט איבער די מעשה, זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו מאך דיך א לוחות שניות און מאך דיך ארון עץ, וואס איז די ארון עץ? זאגט רשי ס'איז א אנדערע ארון, ס'איז נישט די standard ארון, זאגט די רמבן איך ווייס נישט די רעדסט, די ארון עץ איז די ארון פון משה רבינו, איז bingo, איז די רמבן האט א בפירוש'ע פסוק לשיטתו, וואס דארט איז דא א להדיא ציווי אויף די ארון, און רמבן לשיטתו אז די גאנצע משכן איז א משכן העדות פון ונועדתי לך פון די ארון, איז אויב אזוי כפתור ופרח, לויט די רמבן איז משה גראדע איז פונקט במקרה איז אין פרשת עקב עס צו טרעפן א ציווי פאר די משכן, ווייל די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו בצל לך ליכט דאס ועשה לך ארון עץ, זאגט דער רמבן אויפן פלאץ דאס איז די ארון שהיתה בצל, איז אויב איז קומט אויס איז דא א ציווי געוואלדיג איז דא א ציווי פאר די ארון, איז אויב איז דא א ציווי פאר די ארון האט דער רמבן גראדע א מציאה רבה, האט דער רמבן א פלאץ ווי די אייבערשטער איז נישט נאר מתרצה פאר כלל ישראל, איז נתרצה נאכאמאל אויף די אויף די אויף די משכן נאך די חטא העגל, און ס'איז הכל על מקומו יבא בשלום. איין נקודה וואס אונז האבן נאך נישט נארמאל addressed, ווייל איך האב נישט קיין מהלך אויף דעם, איז וואס כ'האב א חבר וואס הייסט בנימין זאב, זאל זיין געבענטשט, און ער טענה'ט אז, א מורא'דיגע נקודה, ער זאגט, אין מוקדם ומאוחר בתורה זאגט נישט אז דא ווייניגער סדר אין די תורה. אויב עפעס געשעט אויף א chronological order, זאגט די תורה ס'איז געשען, וואס איז געשען? יא, זאגט ערשטע זונטאג נאך די מאנטאג, ווייל אזוי איז געשען. אבער ווען די תורה זאגט עפעס דווקא שלא כסדר, דאס דארף האבן א טעם. פארשטייסט? אונז זעמיר יעצט דן די גאנצע צייט, וויאזוי האט רשי געוואוסט אז תרומה תצוה איז נאכדעם? גוטע קשיא. פיין, אונז האבן געהאט כמה וכמה מהלכים וויאזוי רשי געוואוסט, און לויט דעם by the way, לאמיר מאכן א סיכום, אונז האבן צוויי אנדערע משכונות. אונז האבן א משכן לויט די לויט די רמבן, וואס די משכן איז א המשך פון מתן תורה, לאמיר דאס גוט אויסשמועסן יעצט, אז אז לויט די רמבן איז דא איין משכן וואס דאס איז א משכן וואס דאס איז אז הר סיני two point o, וואס דארט איז די בכוונה תחילה ווען די אייבערשטער האט געזאגט ואתם מלך זקנים וגוי קדוש האט ער אינזין געהאט אז כלל ישראל זאל מאכן א משכן, און ער גייט משרה זיין זיין שכינה דארט, און דאס איז די נקודה פון די ארון, און דאס איז די נקודה פון ונועדתי לך מעל הכפורת, וואס דארט רעדט די אייבערשטער נאך צוזאמען מיט משה רבינו אזוי ווי גערעדט מיט משה רבינו בראש ההר, און דאס איז אלץ א המשך פון מתן תורה, און דארט איז נתגלה אלהי ישראל יושב הכרובים, אזוי ווי דארט ויראו את אלהי ישראל ביי מתן תורה, דארט איז נתגלה דער כבוד וואס איז נתגלה געווארן אויף הר סיני, בקיצור ס'איז דא א constant המשך, די פייער פון מתן תורה ברענט נאך אין די משכן. literally לויט די רמבן, ווייל די זוהר פון די כפורת איז די פייער פון מתן תורה. די פייער פון מתן תורה ברענט לעולם ועד אין די משכן, דאס איז די גאנצע תכלית פון די משכן, דאס איז די גאנצע תכלית פון די ברית, דאס איז די גאנצע תכלית פון די תורה, דאס איז די גאנצע תכלית פון אלעס איז אז די אייבערשטער זאל משרה זיין זיין שכינה צוזאמען מיט כלל ישראל, לויט רשי לאדם. לויט רשי בכוונה תחילה אפשר בכלל נישט געווען קיין משכן. וואס איז יא געווען האבן מיר געשמועסט, א אנדערע מהלכים פון א וועלט פול מיט קדושה, פון כל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. נאך כלל ישראל האט געזינדיגט און אונטער עגל איז אדער א upgrade אדער א downgrade, איז געקומען א ציווי אויף יום כיפור סלחתי כדבריך, און if you don't believe me, וואס איז דער משכן בתוכם, זאלן די אידן זען, זאלן די גוים זען, זאל די שטן זען, זאל יעדער זען איך האב מוחל געווען כלל ישראל בלב שלם to the extent אז איך וויל וואוינען מיט זיי צוזאמען נאכאמאל. דאס איז די צוויי משכן, מען קוקט אן די משכן פון אינדערויסן, משכן העדות איז מצד אחד האסטו ונועדתי לך שם מעל הכפורת, מצד שני האסטו עדות לכל באי עולם ש ש אז די אייבערשטער איז נתרצה געווען צו כלל ישראל בעוון העגל, צוויי אנדערע הבנות, צוויי אנדערע וועגן צוצוגיין צו די משכן. די נקודה וואס מיין חבר האט געזאגט אבער, איז אז ווען עפעס איז אין מוקדם ומאוחר בתורה דארפסטו האבן א legitimate סיבה פארוואס דו טוסט עס. פארוואס שטייט אבער תרומה תצוה פארדעם נישט נאכדעם? איך מיין אונז האבן נישט גערעדט דערפון. פארוואס, לויט אלעס וואס אונז האבן יעצט גערעדט, לויט רשי, פארוואס שטייט פרשת תרומה תצוה פאר די עגל? זאג ווי א מענטש, זאג עס נאך די עגל. אונז האבן נישט גערעדט דערפון. ס'איז א גוטע קשיא. ס'קען זיין אז די אייבערשטער האט נישט געוואלט, דאס איז מיין הצעה, חוש, יא, איך זאג נישט זאכן וואס איינער משועבד צו. ס'קען זיין אז ווען ס'שטייט נאך די עגל להדיא צו מאכן א משכן איז עס too much. meaning, געטון א עגל באקומט, אויב מ'האט שוין גערעדט דערפון מצד די רושם פון איינער וואס לערנט די תורה, ער קען שוין די משכן, און נאכדעם איז די אייבערשטער טאקע משרה די שכינה אין משכן העדות איז no problem אז די אייבערשטער משרה שכינה איז בתוכו. אבער כלל ישראל באדינט די עגל און נאכדעם באקומען זיי א reward די משכן, קען זיין מצד די איד וואס לערנט די תורה איז עס צו שארף. ס'איז, מען קען עס נישט אזוי present ן. ס'איז א חוטא נשכר אזא. פארשטייסט? ניין, ווייל מ'האט שוין גערעדט פון די משכן און ס'איז משמע אין די תורה כאילו די אייבערשטער איז נתרצה אויף וואס מ'האט גערעדט תחילה, אפילו עס איז נישט אמת. וואס זאגסטו? האסט טענות? זעסט אסאך שענער ווען ס'איז ויקהל פקודי גלייך נאך דעם. דו מאכסט די עגל, באקומסט די משכן. כ'הער נישט. What should have been back and forth? We'll talk about it after. I don't know. So ס'דא גראדע, רבינו בחי' זאגט א אינטערעסאנטע זאך. ער לערנט ווי די רמבן, ער לערנט, ס'דא, ס'דא, there are those who have the best of both worlds. So ער האט דא געמאכט א מהלך גראדע, וואס ער פרובירט צו נעמען יעדעם איינעמ'ס מעלות. און ס'איז שיין, ס'איז beautiful. So וואס ער טוט איז, מצד אחד לערנט ער ווי די רמבן. די פרשה זענען געגעבן געווארן כסדרן. אבער פארוואס האט דער אייבערשטער געגעבן די משכן בכלל? לעולם די משכן איז לכפר על עוון העגל. הקדוש ברוך הוא הקדים רפואה למכה, וועגן דעם פאר כלל ישראל האט געזינדיגט די עגל האט די אייבערשטער שוין געזאגט וועגן די משכן. קומט אויס אזוי, ער פארדינט אלעס. מצד אחד די פסוקים שטייען כסדרו. יעצט וואס אבער איז די משכן העדות, וועט ער לערנען ווי רשי אז ס'איז עדות לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל, און ממילא האט ער אלעס. אדער רש"י'ס הבנה אין די משכן, אדער רמבן'ס סדר קריאה פון די פסוקים, אלע קשיות ווערן פארענטפערט אז בעצם די עגל וואלט נישט געדארפט זיין, יא געדארפט זיין, אלעס ווערט פארענטפערט נאכדעם ווייל ס'איז נאר להקדים רפואה למכה, אבער באמת באמת באלאנגט די ציווי טאקע נאך די עגל. הפלא ופלא. פיין. דאס איז יענץ. איצטער איז אזוי. די גאנצע שמועס וואס אונז האבן יעצט געהאט, מ'דארף פרעגן א basic שאלה. און דאס איז א שאלה וואס ווען מ'איז מעביר סדרה איז עס ביטער שווער, איז די שאלה doesn't kick in אין פרשת תרומה, די שאלה ווען מ'איז מעביר סדרה kicks אין אינמיטן פרשת ויקהל, ווייל וואס געשעהט איז, אין די תורה איז דא, איך וואלט געזאגט אין general, נעם ארויס ספר דברים פון די picture, ווייל ספר דברים איז א אנדערע סיסטעם, ס'איז משה מפי עצמו אמר, אבער אין די תורה וואלט איך געזאגט איז דא דריי styles פון וואס די תורה רעדט. ס'דא מעשות, א narrative, ס'דא מצוות, און ס'דא שירה. so שירה איז א קליינע, יא, שירת הים, שירת הבאר, פרשת בלק, יא, האסט אזעלכע, פרשת חוקת איז דארט, יום יום משה לבוא חשבון. so ס'דא דריי מיני וועגן וויאזוי די תורה רעדט, און זיי זענען דריי separate styles קען מען עס רופן. יעצט obviously דאס איז general broad strokes, אבער אין general דא די דריי מהלכים. וואס זענען די חילוקים צווישן דעם? איז דא איין basic חילוק איז אז א מצוה קען שטיין פינף מאל. פארוואס? למשל, case in point, לא תשק גדי בחלב אמו. לא תשק גדי בחלב אמו שטייט אין די תורה דריי מאל. פארוואס דריי מאל? זאגן חזל, נו גוט, איסור בישול, איסור הנאה, איסור אכילה, דריי אנדערע דאורייתא'ס וואס די תורה וויל זאגן מיט לא תשק גדי בחלב אמו. יעדע מאל די תורה זאגט א ענין פון שבת איז דא שלש עשרה מצוות שהתורה נדרשת בהן, ללאו יוצאת, לרע יוצאת, גזירה שבת בנין אבות, מחיה. דאס איז די גאנצע סיסטעם פון תורה שבעל פה איז פארוואס די תורה חזר'ט איבער געוויסע זאכן, די תורה חזר'ט נישט איבער אנדערע זאכן, דאס איז standard, דאס ווייסן מיר שוין. דאס איז ביי די מצוות, אבער א מעשה, נישטא קיין סיבה צו זאגן א מעשה צוויי מאל. פארוואס? מה זה נוגע? די עקידה שטייט איינמאל די עקידה, מתן תורה שטייט איינמאל, כ'רעד דאך נישט פון ספר דברים. אבער יעדע מעשה, נישט קיין חילוק ווי וויכטיג ס'איז און ווי הייליג ס'איז און ווי דערהויבן ס'איז, נישט דא, כ'האב דיך פארציילט די מעשה, האסט געכאפט די מעשה די ערשטע מאל, געענדיגט, די מבול שטייט איינמאל, ס'שטייט צוויי מאל, דור הפלגה, ס'שטייט אברהם אבינו, די תורה רעדט פון אברהם, יצחק ויעקב, מ'רעדט נישט נאכאמאל כדי די מעשות. פארוואס? פארוואס יא? דאס געהערט די ערשטע מאל. שטייט נישט קיין איבעריגע ווערטער אין די תורה. פארוואס שטייט מצוות איבעריג נאכאמאל? ווייל יעדע מאל זאגט דאך די תורה היות ס'איז נוגע לדורות איז יעדע מאל האסטו וואס ארויסצולערנען דערפון. קומט פרשת תרומה תצוה כי תשא ויקהל פקודי, רבונו דעלמא כולא וואס וויל מען פון אונז? דאס אז דא א מצוה צו מאכן די ארון, איז דא א מצוה פון ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם פאר אונז, לאמיר נישט מאריך זיין יעצט אין די נקודה אז די מצוה פון ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם איז א מצוה וואס איז נאר נוגע בזמן שאין בית המקדש קיים. יא, כידוע, מען קען נאר בויען די בית המקדש ווען עס איז נישט דא קיין בית המקדש. איז די מצוה איז נאר נוגע בזמן הזה. על כל פנים אבער, אז, אבער די משכן אבער, איך פארגעס נישט די מנורה, די משכן מיט די קלעי החצר מיט די יתדות החצר מיט די מיט די קרשים און די אדנים און די בריחים, ס'איז נישט נוגע. ס'איז נישט נוגע מעולם ועד עולם. ס'איז נישט אפילו, ס'איז אפילו נישט הלכתא למשיחא אויך נישט. פארוואס שטייט עס אזוי ווי שטייט די ציווי, ס'שטייט ווי מ'האט עס געטון, מ'האט גערעדט, מ'האט געמאכט, משה רבינו, ס'שטייט אזוי ווי די אייבערשטער זאגט עס פאר משה, ווי משה זאגט עס פאר כלל ישראל, ווי כלל ישראל טוט עס actually, און נאכדעם ווי מ'האט געברענגט די געלט, ווי מ'האט געלייגט די געלט, וואס ווילסטו פון מיין לעבן האבן, איך דארף מעביר סדרה זיין. און נאכאמאל, די האסט קעמינג ממש, גאנץ הלכות שבת שטייט אין פרשת ויקהל, דאס פאר בכל משפחתכם יום השבת, גזירה שוות, גאנץ הלכות שבת וואס איז נוגע יעדן טאג, אפילו אפילו נישט נאר שבת, איז נוגע יעדן טאג הלכות שבת, בפרט שבת, כריתות, סקילה, מיתות בית דין, טויזנט זאכן, וויאזוי האסטו מיך פארגינט עפעס א האלבע גזירה שוה? אבער פאר די משכן וואס איז נישט נוגע מעולם ועד עולם. ס'איז נישט פשט הלכתא למשיחא, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט סדר קדשים, no problem. דו רעדסט מיך וועגן קלעי החצר, איך האב גארנישט פון די information. ס'גייט קיינמאל נישט זיין נוגע נאכאמאל, כ'האב נישט קיין קיינמאל נישט קיין מצוה, כלל ישראל אין די בית המקדש האט א מצוה צו בויען די בית עולמים מיט גרויסע גראבע ריזיגע ווענט פון כסף וזהב ונחושת. וואס האט דאס מיט. ס'דארף באדערן. כ'מיין ס'באדערט טאקע, ווען מ'איז מעביר סדרה באדערט עס. ניין? פיין. וואס איז די ווארט אין דעם? ס'איז ממש, ס'איז פשט אין תורה, באמת. ס'איז א קשיא אין פשט שבפשט. ס'איז א ביטערע קשיא. יעצט, אין ירמי', ירמי' הנביא רעדט אין די צייט פון די חורבן. יא, ירמי' הנביא אין די צייט פון די חורבן בית המקדש. ירמי' הנביא רעדט 400 יאר נאך די בית המקדש הראשון איז אויפגעשטעלט געווארן. right? so בית המקדש הראשון שטייט שוין 400 יאר. די פראבלעם איז, ירמי' הנביא זאגט פאר כלל ישראל פארוואס די אייבערשטער האט נישט ליב די בית המקדש און פארוואס די אייבערשטער סטראשעט יעצט אז ער טשעקט ארויס, די אייבערשטער וויל נישט זיין דא מער, ער פילט נישט comfortable אין די בית המקדש. זאגט די אייבערשטער הדבר אשר היה אל ירמי' מאת ה' לאמר, עמוד בשער בית ה', שטיי אין די בית המקדש וקראת שם הדבר הזה, שמעו דבר ה' כל יהודה הבאים בשערים האלה להשתחוות לה', יעדער איינער וואס קומט אין די בית המקדש הערט, hear ye, הערט וואס איך האב צו זאגן, כה אמר ה' צבאות אלהי ישראל, היטיבו דרכיכם ומעלליכם תשובה ואשכנה אתכם במקום הזה, און דעמאלטס גיי איך רוען צוזאמען מיט ענק. אל תבטחו לכם על דברי השקר לאמר, הערטס נישט אויס די שקרנים וואס זאגן היכל השם היכל השם היכל השם המה. די שקרנים זאגן היכל השם היכל השם היכל השם המה. נאר וואס זאל מען טון? מען זאל תשובה טון און מען זאל היטב תיטיבו את דרכיכם את מעלליכם, א גאנצע דרשה, גר ויתום ואלמנה לא תעשוקו ודם נקי אל תשפכו במקום הזה. און דעמאלטס ושכנתי אתכם במקום הזה ברצון נתתי דאס. פארוואס? ווייל הנה אתם בוטחים לכם על דברי השקר, די מענטשן וואס זאגן ענק היכל השם המה, הגנב רצוח ונאף וישבע לשקר וקטר לבעל והלך אחרי אלהים אחרים אשר לא ידעתם, די זינדיגן, דאס הרג'נען, דאס רצח'נען, דאס גנב'נען, עס מנאף זיין, עס טון אלע עבירות, ובאתם ועמדתם לפני בבית הזה אשר נקרא שמי עליו, די נאך דו טוסט די געמיינסטע מיאוס'טע עבירות אין די וועלט, קומסטו דו האסט די חוצפה צו שטיין אין די בית המקדש, ואמרתם ניצלנו, איך בין okay, איך האב געברענגט א קרבן. למען עשות כל תאוות האלה, די בית המקדש enable ט דיך צו טון אלע דיינע עבירות, ווייל ווען דו קומסט אין די בית המקדש נאכדעם און דו פילסט ווי מען האט דיך אפגעוואשן דיינע עבירות, איז די בית המקדש ווערט א tool פאר דיינע עבירות, די בית המקדש ווערט א פלאץ ווי דו באהאלטסט דיך ווען דו זינדיגסט, המערת פריצים היה הבית הזה אשר נקרא שמי עליו בעיניכם? ס'איז עפעס א מערת פריצים די בית המקדש? ס'איז א פלאץ ווי אלע חיות און criminals קומען זיך דא באהאלטן? גם אנכי הנה הריתי נאום השם. לכו הנה המקום אשר בשילה. קוקטס וואס איז געשען אין דאס אשר שכנתי שם שמי לראשונה. דארט איז געווען די ערשטע פלאץ ווי איך האב געמאכט השראת השכינה אין ארץ ישראל. נו, קוק וואס איך האב דארט געטון. וואס זאגט ער? ס'איז דא מענטשן וואס זאגן היכל השם היכל השם היכל השם המה. דאס מיינט ס'איז דא מענטשן וואס פארלאזן זיך אז די בית המקדש שטייט. בית המקדש איז א בנין, שטייט שוין 400 יאר at this time. ס'גייט שטיין לעולם ועד, ווייל די אייבערשטער איז דא. און א בית המקדש וואס שטייט לשם ולתפארת בעצם involve ט נישט מיין עבודה, מען דארף מיך נישט האבן דארט. שלמה המלך האט 400 יאר צוריק געבויט א בית המקדש, יעצט איז דא א solid היכל השם. און די היכל השם שטייט, און ממילא אויב איך זינדיג קען איך דא קומען זיך אויס זיך מוחל זיין די עבירות. זאגט די מלבים לערנט דארט זאגט ער אזוי, זאג נישט אז היכל השם, דהיינו די השראת השכינה אויף די וועלט איז די היכל השם איז די ווענט פון איז די בית המקדש די היכל השם. ניין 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 היכל השם המה דו ביסט די היכל השם. דו איד, די אייבערשטער איז שורה אין דיך וואס די בית המקדש איז ווענט. ס'איז עצים ואבנים, די אייבערשטער עפעס שורה אין עצים ואבנים. היכל השם המה, דו ביסט די היכל השם. און ממילא אויב דו טוסט נישט תשובה איז נישט שייך קיין השראת השכינה אויף די וועלט. די פראבלעם פון די בית המקדש איז געווען איז אז ס'איז געווען אזוי secure און אזוי solid אז ס'האט נישט involved קיינעם. דו ביסט געווען איבעריג, דו ביסט געקומען די בית המקדש איז שוין געשטאנען, וואס האסטו מיט דעם? די משכן שטייט אין פרשת בהעלותך, די משכן ווייסט קיינער נישט ווי לאנג ס'שטייט, יום, יומיים, חודש, שנה, עס קען בלייבן 38 יאר אין איין פלאץ, קיינער האט נישט קיין מושג ווי לאנג ס'גייט זיך רוקן, ס'קען זיין אז היינט ווען דו האסט עס, יעדע יעדן טאג ווען א איד איז אין די משכן, אין די מדבר, שטייט ער אויף אין די משכן, ער ווייסט שוין היינט איז א טאג וואס מ'דארף fold ן די משכן, travel ן און עס אויפשטעלן ערגעץ אנדערש, יעדן טאג דארף יעדע איד זיין אין א position צו בויען א משכן. די אידן אין די צייטן פון די משכן זענען געווען involved ווייל די גאנצע משכן, עס קען זיין יום יומיים חודש או שנה, דו האסט קיין אהנונג ווי לאנג די אייבערשטער גייט וועלן דא זיין אין איין פלאץ. נאכדעם וואס דו שטעלסט אויף און דו בויסט א משכן און דו ביסט זיכער דו האסט שוין געטון דיינס, די וואלקן רוקט זיך אוועק און א איד טראכט משוגע איך האב יעצט געענדיגט בויען די משכן. זאגט די אייבערשטער, פיין, יעצט איך וויל די משכן דא, יעצט וויל איך די משכן ערגעץ אנדערש. די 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 תנועה פון די משכן, די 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 רעיון פון די משכן איז אז יעדע איד דארף יעדן טאג בויען א משכן אין א אנדערע פלאץ. על כל פנים ער דארף זיין גרייט צו, ער דארף זיין אין א spiritual מצב צו קענען בויען א משכן יעדן טאג. און וועגן דעם איז עס relevant, ווייל אונז דארף מען פארשטיין אז ווען מען גייט בויען די בית המקדש בקרוב, דארפן אונז עס בויען אויף א אופן פון א משכן, מען קען עס נישט בויען און ארויסטשעקן און זאגן היכל השם היכל השם היכל השם, ווייל מען דארף פארשטיין אז היכל השם המה, די השראת השכינה איז אין אונז, און אויב אונז גייען מיר נוצן די בית המקדש א מערת פריצים וועט עס חרוב ווערן א דריטע מאל. אונז די נקודה איז אז אונז דארף מיר אין אונזער לעבן אויך, יעדער איינער וויל יציבות, יא יציבות איז stability, יעדער וויל stability, און די אייבערשטער העלפן זאל מיר אלע האבן stability מיט פרנסה, מיט נחת, מיט געזונט, מיט שלום בית, מיט אלע זאכן. די פראבלעם מיט stability איז that you take advantage of stability. אויב אלץ איז גוט, האסט גוט חתונה געהאט, האסט גוטע קינדער, האסט פרנסה, וואס געשעט? ס'איז גוט, מען טראכט נישט דערפון, ווייל ס'טוט נישט וויי טראכט מען נישט דערפון. און וואס געשעט אויב מען טראכט נישט דערפון? ווערט corrosion מיט כ'ווייס נישט וואס, ס'ווערט כל מיני problems פון די עצם negligence וואס קומט פון די פאקט אז ס'איז אזוי stable און אזוי גוט און אזוי בית המקדש'דיג. וועגן דעם וואס אונז דארף מען פארשטיין איז אז היכל השם המה, און מען טאר נישט נעמען stability for granted, נאר אזוי אויב מען קען בויען א מקדש מיט די רעיון פון א משכן און מען קען אריין טראגן די משכן אריין אין ארץ ישראל אריין, מען קען אריין טראגן די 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 עראי'דיגע מצב בעצם, די יעדן טאג בויען, יעדן טאג זיין conscious, יעדן טאג קענען initiate ן, דאס אריינברענגען אין די stability, דעמאלטס וועט מען קענען מצליח זיין און שיינען און לייכטן און זוכה זיין צו בויען א משכן און א מקדש צוזאמען בקרוב.